dẹghe o, oima. A khian ya sobọ ye egbe o. Ogbo i ghẹghe o, oima. Gha dee o. Iwe ne u rherhe rre o. Eo, ẹhi mwẹ o. Iye, iye vbe iye mwẹ o. Eo, ẹi mwẹ o. Wẹ winna vbe nẹ. Ogiọ. Iya, emọ ye vbe nọ, eva ẹ. Ẹhẹn, ogie mwa, ẹhẹn, ma. Ọmọ. Ẹhẹn, eva gba. Eva gba ogie mwa. Ogie mwa wa tọ kpọ, ogie mwa. Wa tọ vbe ẹkete ne u ye na. Ogie mwa, vbene u wa tọ kpẹsẹ vbe ẹkete ne u ta ye na tie mwẹ, ọmọ mwẹ wẹ o. Isẹ. Avbe ẹvbo ye. Isẹ. Ẹvbo rhia gbẹn obọ ye. Isẹ. Emwa ne ọ mu ẹvbo rhia gbẹn obọ, iran odẹ guan ya rre o. Isẹ. Ne ọ ya rre a ye. Isẹ. Ọmọ rre owa na, iran kpẹ, iran tọghọ. Isẹ. Ọ gha ya rre emọ ne u biẹ o. Isẹ. Wẹ ya, iran vbe dia rrie ruẹ. Isẹ. Igho ya fẹfẹfẹ ne a yan gba fẹfẹ ne a wo ogie mwa, ya fẹ ya guẹdia. Isẹ. Igho ne ọ sunu ẹre, ọ gha miẹn ogie mwa o. Isẹ. Ẹnu vbe ẹnu ogie mwa vbe na ye egbe mwẹ. Isẹ. Erriọ nọ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Owẹse. Dọmọ. Owẹse. Oh. Ya. Ọ zẹ, ọ vẹvẹ, ọ zẹ ikpẹ. Wa tọ, wa tọ kpẹre ogie mwa. Ẹmu ogie mwa. Ọghe otọ ne a gha kha vbe odẹgbo ne a gha guan kẹdẹ. Igbama iran ya valọ nẹ. Iran valọ odẹ lehia nẹ. Obẹ kẹ, obọ wa kẹ nẹ. Obẹ wa kẹ. Ya wa gẹgẹ ye otọ. Ene unu tu lele iran dẹ rhunmwuda wẹ, a o wẹ sẹ emwi. Ivẹ yọ ogie mwa. Ọmọ na gie ọhun. Ogie mwa. A vbe lele iran dẹ, ka iran vbe ma yeye. A kpa kotọ egbe iran. O kha rere ọ. A kẹ kpọ ogie mwa. Hey, wait. Ma mu egbe nẹ. Wẹ vbe, ma guẹrọ. Ma, u gha rrie ye. Te ima rrie ẹzẹ. Iya. Ẹ nọ de wa vbe ye ẹzẹ ye owa. Ee. Ma guẹrọ. Egbe din ni ma i vuọn. Ma guẹrọ. Ma, wa vbe ye onodẹ. Ọ ma ye vuọn. Wa wa rrie odọ, wa vbe odọ, wa vbe ya jojo. A ma vbe lo nẹ vbe ọkpa. A vbe lo nẹ vbọ? Ye, ọ ghi ma na vuọn nẹ, ma ya balọ ye ẹgbẹdẹ ọghe iran. Ẹ, wa wa balọ yọ ghẹ vbe odọ. Ẹ o ye, ima wẹ ne ima ka sa yọ ghi ma nene ọ vuọn nẹ. Iye, ẹ je wẹ wẹ ima vbe ma gue o, ma ya balọ amẹ kẹ zẹ rre. Ọ te ma, wa miẹn esọn gbe etẹn mwẹ. A ye ẹzẹ, a ye ẹzẹ, wa yo nodẹ, wa yo vbe na. Ye ẹsọn. Je ma vbe ya sa yo odọ. Wa khian, wa gẹgẹ. Ọ ma ṣe. Wa kpẹ. Mẹ kpẹ. Kọje. Wẹ i dẹ rere o. Iya ṣe. Kọ vbe mwẹ. Eo. Ọdiọn, ya, o, ẹse vberriọ ni wẹ, igue idẹ, wa sia ẹre. Iye emwi ne ọ zẹ mwẹ ta, wa gu wẹ egbe gbọ yin uwa, ọdiọn vbe ọvbokhan. Uwẹ eva ma rhie okhuo ọkpa ye owa. Mẹ ọkpa khian gu mwẹ. I mwẹ ọdiọn ma wẹ ọvbokhan ne ọ khian gu mwẹ a sinmwi okhuo. Wẹ wa sia ni mẹ ọkpa. Uwẹ ọkpa khian, zẹ vbe okhian ọkpa ne u da. Ẹ i nọ. Ẹ rhunmwuda yọ. Ẹ ọ sẹ mwẹ. Osun ne ọ bu yo be eva gu nuẹn. Wẹ guan. Then, ọdiọn ọvbokhan wa mẹ ti rhie okhuo ọkpa. Ọ kan wẹ. Ẹ? Ọ bi ima. Ima na dobọ vbe rhie okhuo ọkpa, de emwi ne ọ kan wẹ vbọ. Ima na dobọ vbe rhie okhuo ọkpa na sẹ owa nẹ. Ma vbe ọdiọn ma emwi ne ima i wẹ, ọ ma kan wẹ. De, de, so, de, gu wẹ guan, a de ẹmwẹ ne ọvbokhan taba gbẹn emwi vbe ehọ wẹ. A danmwehọ, vbene ima vbe ye erriọ ọkpa ma si a. Ọ ma gie ẹn. Ma vbe ta evba harre ni ka wẹ vbe ọ rhirhi a ye, ma gha miẹn okhuo ọkpa ni khin ima mu, ma rhie ye owa zẹ evba mẹ. Ma eva gha ọdafẹn ọnrẹn. Ẹ na ke miẹn ọẹn. Danmwẹ ebe ma suẹn vbe ẹvbo na, afianma rre ma suẹn. Ẹsẹ yọ ẹre. Wẹ ne I tama wẹ na. Ẹ o, mudia o, mudia, mudia. Uwa eva wa rhie okhuo ọkpa. Ẹhẹn. Uwa ya wẹ. Ẹ ya mẹ na wẹ ya. Vbe ima ya wẹ, ọni wẹ ne ma vbe ima ya wẹ. Wẹ te ma khian wẹ, wẹ rhie ima wẹ yi ima. Egbe wa wọ mẹ. Ẹ? Ọdiọn, ọdiọn ni sẹ. Ọsẹ, wẹ wẹ ọvbokhan, wẹ vbene ẹmwẹ yi. Wa mu ọvbokhan vbe ni la wa nẹ ban nian. Ẹ zẹ ọwọbọ vbe ẹkun. Wa wa si ẹmwẹ. Ọmọ oghe ni. Wẹ egbe yuẹn. Ọmọ oghe ni na zẹ ọbọ vbe ẹkun. Ọ tẹn mwẹ nọ. Ọ tuẹ nọ a. Ọ tuẹ nọ. Ghi winna egbe a mu wẹ, ghi winna egbe a mu wẹ. Okhuo ọkpa wa eva. Ẹ, sia. Nene ọvbokhan okhuo na vbe kha na nian. Ẹdẹdẹ gbe ọ ya lele uvie ni ka, ni ka uvie. Ivie eva nẹ. Ẹdẹdẹ gbe. Miẹn a miẹn, miẹn ẹkpo lala eke ne ima ye. Ọ khian rhan bọ a. Ma ya vbe rẹn wẹ ọ wẹ ne ima eva. Vbe ẹvbo na, ọmwa rhọkpa i rrọọ ne ọ khian lele ima si vbe idẹ. Ẹ rrọọ. Ọmwa ne ọ lele ima si yẹn. Wa tọ ni. Ọ dia iye si ra wẹ ne erhunmwu wẹ ivie eva yẹn gualọ a. Ẹ, ne ọ rrọọ orhiọn nọ. Ẹmwẹ ne uwa ta fo nẹ. Ẹ? Ẹmwẹ ne uwa ta fo nẹ. Ọ fo ne uwa ta. Ọni wẹ te ima ba. Ọni te ima ba. Ọdiọn, ọdiọn. Ọdiọn, ọdiọn ni sẹ. Mẹ wẹ ọtiọnrẹn ma ba. Mu wẹ ne gbọvọ kha. Imague, ọkpẹ ne u ke gu mwẹ ba na mu sin, wẹ si. Na so do a ye. Gọe, a gha gha sọ na dee, ọ wa wẹ, a mọ na dee. Ao, gie owa ka vuọn mwẹ. Owa gha vuọn mwẹ, a ya balọ yọ wẹ. Hey. Eya wa wẹ. Ẹgbẹdẹ ma ni ke do vuọn mwẹ ẹghẹ ọkpẹ. A balọ yọ. Ah, Imague amẹ rre o. Ẹzẹ mẹ ka. Ẹhẹn. Kẹ kọ abalọ, ẹdẹ ke mu abalọ fo. Ẹ, Goma. Baba ma o, emwi na bọ a ma o egbe. Ne I ya fẹ ne u ye obọ te ya gha ma nuẹn. Ovbi mwẹ mọ yan te iran gha ma nuẹn o. Isẹ o. Erriọ vbe a ye ne imẹ. Isẹ kẹrẹ. Ọba tọ kpẹre. Asẹ. Ayọn na. Sa girigiri. Ọni wa ma na ni ma. Mẹ ghi zẹ, ẹko na vuọn mwẹ, ẹko na werriegbe vuọn mwẹ, I na lalọ kpọn. Wẹ tọ, wẹ tọ, wẹ, ne imẹ rhie ọghe owiẹ. I na rhie ọghe ota, I na wa kun eya, I na wa kun eya ye ẹko. Sọnọbun, vbe rhie evbare. Ma vbe wẹ dọ, ma vbe wẹ dọ, a nọ rhie evbare. A wẹ na ta ẹvbo ne ọ ya le evbare. Iwọ gha kie ki. Ọdiọn. Ọdiọn. Ajare owa. Ọdiọn a, ne ima je na, wẹ rre ne ima je na. Denu wa ye ya rrie owa yi. Iya ma ya gba vbe je odẹ igue yi dia. Ẹ? Emwi ne ima miẹn vbe odọ ma ta khian vbe odẹ, wẹ ma zẹdẹ zẹ yi ma e, vbọ sunu? Uwa miẹn vbe odọ, ẹ wa miẹn vbe odọ, ma miẹn rhọkpa vbe odọ o. Denu ma ne ima miẹn. Ma wa guan de sin, ọ ma. Denu wẹ imo ba na. Ọ ma guan. Ẹ, wẹ gui ba na. Ma ya koko a rrie eke. A i sẹ evba na, ọ le evbare a re. Ẹhẹn. Ọ do sẹ ke uwa ye dọ, a ye obọ wu wan, wu wan, wu wan, wu wan, wu wan. A ma rhie obọ kan imẹ. Ọni wẹ mu ba. Imẹ gba kpan. Muda ọdiọn, ọni wẹ mu ba, rhunmwuda ma rhie obọ kan. Wẹ ma tota ikiri ma tota yi. Egbe wa wọ mwẹ. Ẹ fọ ba ma eva tota yi, wẹ na tota yi yọ vbe. Wẹ na ya tota yi yọ vbe. A ma sẹ na mu ba, vbe ọ gha rhie obọ rara wọn, wẹ ma gie. Ẹhẹn, I gha gie na. Mẹ te gie. Ẹ wọ gha wẹ emwi ne ọ wọn, ẹ, una gbagbe. Di guọtẹn mwẹ guan ma kan wẹ. Ọdiọn, a na dobọ vbe rhie obọ kan mẹ. Ẹ wẹ iran rhie obọ kan. Ẹ, ọna ọre, ọna lughan. Ọna ọre. Ọni wẹ mu ba na. Ọ rhie obọ kan wẹ, wẹ ma tama wẹ, eke mẹ tota ye odọ. Wẹ, ne ọ do rhie obọ kan mwẹ. Wa na, wa eva ọkpa na yan. Ugbẹn wẹ i ghe wẹ rhie obọ kan ma, wẹ ma na do tota ba ma. Do tota ba ma, wa sikẹ ma. Wa, wẹ, de ọse agbọn wa gele hin, wa ye obọ tama wẹ ya, ọmwa rre evba ni o. Ọmọmọ nọ, igue idẹ ma bẹghe wẹ. Egbe wa. Rhunmwuda ọmọmọ wẹ hin. Mẹ wẹ ọni wẹ mu ba. Mẹ, ọni wẹ mu ya. Ọdiọn. Rhunmwuda igue idẹ ma rhie obọ kan wẹ. Ẹ wẹ wa mu ba de isi. Egbe ọdiọn wa wọ mwẹ o. Ọdiọn ghe mwẹ. Ẹbẹ. Do a wu. A wu. Mẹ ẹbẹ. Yeah. Baba mwẹ vbe owa. Ẹhẹn. Mẹ ma wẹ ọnii ọdiọn wa mu uyi si, ọ ma vbe dẹdẹ lele ima guan. Ma wa guan die, wa kpo ni, ma Ọ ma ẹdọ vbe ma sẹ evba ya khama ne ọ rhie obọ kan wẹ. U khama esọn nọ rre wẹ, ne ọ gha guan kan nodẹ. Maybe wẹ nẹ wẹ ọ ma vberriọ. Ọ ma tọ kpẹre. Dọmọ gi. Ọ ku zẹ ye. Ọ ma, ẹ ye vbe ma. Ọmọ na ghẹ, Ọbakhọvbayi. Ọbakhọvbayi. Wa wo. Ọ khian fi obọ ye mwẹ unu. Ọnii uwẹ. Ọ khian si obọ, ọ khian si mwẹ vẹ. Wọ mu obọ wa wo na. Otọ mwẹ ne ọ rre ọkpẹnzẹ na, ọ ya fi obọ la. Ọkpẹnzẹ. Wẹ si mwẹ otọ ọkpẹnzẹ. Imẹ ba o. Imẹ ba ni zẹ. Ọ ma, vbene uwẹ na ta rre na, mẹ a gie na tie Ọbakhọvbayi ne ọ do ye unu, ne ọ do tie unu ẹre. Imẹ wa rre do tie ẹzọ. Iya. Do tie ẹzọ. Ẹzọ? Ọ ma sẹ vberriọ. Ani wan wa khin nian, ọ ma sẹ na tie egbe ẹzọ. Ẹ do wẹ a lele orhunmwu ọkpa bọ ohiẹn. Uwẹ vbe gu imẹ guan, u vbe sin egbe mẹ tie vbene ọ ta. Ọbakhọvbayi. Ọbakhọvbayi. Wẹ hiẹn khuẹ rre ọkhọkhọ. Ọ ma gele nu ha. Ma wa tie mwẹ tie. Ẹ, a tie mwẹ tie. Ọ wa ma. Ọ ma. Vbene I gha ta ẹkpa rẹn, ọ khama ẹsọn nẹ rre wẹ, iyo ne ọ mu rre na sunu odẹ wẹ, wẹ egbe yan vbiẹ yan nẹ wẹ, iyo ne ọ gba ẹre. Ọmọ ogie mwa. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọ dia kha. Ẹsọn nẹ ẹkhun ẹdẹ nẹ. Emọ ọghẹdẹ, emiyokho, ne abokho ghi bokho ye ọhunmwu ne ọ ma rrie ore. Isokpe erha mwẹ, isokpe iye mwẹ ne abokho ghi bokho ye ọhunmwu ne ọ ma rrie ore. Iyo mwẹ tie, I ma tie eniwan o ne ọ ma rrie ore. Ee, Bọgie! Efa. Ọgbanẹ, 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 wa la. Wa ka suẹn, wa suẹn. Ẹ, wa ka suẹn. Ẹ, wa ka zẹ. Ẹ, wa ka zẹ nian. Ẹ, wa ni kẹ ne ọ ka suẹn na. Ẹ, wa lele, lele, wa ka suẹn. Ẹ, ọ ma nian, ma suẹn, suẹn. Tube o! Vbene u tu rre, tu lele uẹ. Vbene u tu rre, tu lele uẹ. Vbene u tu rre, okay, no, urhulẹ, urhulẹ, urhulẹ. Dẹgbe ya suẹn, urhulẹ. Dẹgbe ya suẹn. Dẹgbe ya suẹn. Ọmọ ya suẹn. Dẹgbe wẹ. Dẹgbe a khian wẹ, dẹgbe a khian. Iye, onukpa nọ, onukpa khian jo. Wẹ dẹgbe a khian na ya suẹn. Bọbọ, dẹgbe wẹ, ẹzẹ iran. Ya wọ na yi wo. Ẹ, u ma ku wa rrie owa. Ọ ma wẹ gbe wẹ. Denika ẹwẹ nẹ. Tube o! Vbene u tu rre, tu lele uẹ. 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 Kpakpa gbikhiawọ, yẹgha yagha lo iwo. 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 Wa na wẹ ne na ya le ra. Iye mwẹ nọ nian. Gẹ, wẹ na wẹ na kẹmwa ta. Odẹ ghi ra ne uwa le ma vbe le. Ọvbokhan, odẹ ọvbokhan na, ọvbokhan wa rriọ ẹsẹ. Kherhe wa re. Kherhe, ọvbokhan na wa tọn kpa mu. Ọ na wa. Wẹ ma re. Iyo Osanobua mwẹ. Oghe nua. Wẹ ya gu ẹguọn rhie ima nu. egbe sikọ, wa sikọ dọ fi. Wa la wegbe. Ọdiọn, ọdiọn ne ọ wu iyẹn ma ẹre na. Imiọnwo, imiọnwo ne ọdiọn fian ni ma kherhe kherhe. Kherhe kherhe. Ọ ma tọ ghe, ọ ma tọ ghe. Wẹ mu cha. Ẹhẹn, wẹ a tọ wẹ ma bẹghe avbe nọ wan ma. Ẹ? Ma kue bẹghe, eni ya ma ye. I ma gue o. Kue de uwi ọmwa na re, ha? Ghẹ gui. Ma wa vbe ọse mwẹ nọ nian. Ladian, a rhie ẹse. Iwẹ ne ka vbe rhulẹ tuẹ iran nẹ. Uwẹ ẹgbẹdi ọbun ne ima khian vuọn vbe na. Ladian khian. Ghẹ gui. Ghẹ gui. Ọtiẹn ọvbokhan, Osunobun. Ota mwẹ na wa die owa ima, iye mwẹ khian lu uhunmwu kpo. Ya tun emwa ne uwa. Akia odọ, uyinmwẹ. Uyinmwẹ a tie. A miẹn egbe. Ma le. Ma, ma, ma le. Gbe si ẹ, gbe. A miẹn egbe. Uyinmwẹ a tie, a tie lu ẹ. Uyinmwẹ a tie, a tie. Ọ ma si na hin, nọkpa wa rre na nian, gia ba la mẹ. Dọmọ, dọmọ, iyin ka mwẹ mwẹ ye. Ẹ o, wa sọ dia. Wẹ ọghe nọ. Wẹ ma te ghe vbene ọ wa ya lere. Ọ ma ni tuọ ma rhọkpa ma. Sọbun. Ẹ rhie obọ ye irẹn ofẹn kẹ. Wẹ. Ije wa wẹ ọni. Gẹ nọ nọ. Amọ wa sa. Ọ wa ye kherhe vbene amọ wa balọ. Yes. Wẹ ma bẹ te azẹ, ọ wia lele. Yeah. Imẹ ta wẹ na. Enu wa ta. Ọdiọn vbọ khan. Gba tama mwẹ na. Oloye atọkpẹ. Kpaegbe, olose mwẹ. Gu ẹdẹ ne ọmọ ne ọ vbe ose. Kọ vbe nọ. Oloye atọkpẹ. Kọ mẹ. Gie na tie mwẹ. Emwi biẹ wẹ vbe gberra yan? Ẹ, gberra yan. Ena wẹ etu mwẹ ghẹ, ọ vbe ku nẹ, sẹ ne ọ vbe a fi ẹvbo rriẹ yọ mwẹ, ẹ na tie wẹ ku ẹ. Oloye atọkpẹ. Ọna, Wẹ vbe ọkpa, ọ fi obọ yọ wọ khin nọ. Ẹmwata ni khin ye. Sokpan ọkpa nọ, ọnọna ne u na do tama mwẹ wẹ ne a re ẹko vbe egbe emwa vbe ẹvbo na, I ya yi wẹ emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa ẹmwẹ. Agbọn wẹ gbegbe. Kene uwa gba yan kọn o, kene uwa gba yan kọn, ọ khẹke, wa bẹghe vbe emwi. Unu ta na. Ẹmwẹ hia ra emwi ne u rhia ru, wa kue ne iran rẹn. Agbọn wẹ gbegbe. Eha agbọn so ebiebi gbe vbe mwẹ. Ye, ghẹ muan. A na ma sẹ na muan ba. Vbene uwẹ wa ya ta na, ọ ye ọmọ ne ọ rre ọrriọ ne ọ ma nọ. Erha okpọlọ gba rre ọrriọ. Emwi ne ọ si na ta mwẹ, I rẹn ọvbehe. Wẹ ọkpa, wẹ ọkpa nian. Iye. De emwi ne ọ si ẹe, ne iran na wẹ I do miẹn emwi ọkpa, I do wẹ khian ru vbene u ya rrie, vbe I na ghe emwi na ni ma, I yan ọmwa fọfua, a ye obọ eva khuẹ. Ẹmwata nọ ye. Ẹmwẹ imẹ khian vbe ẹtin vbe ye ekhue mu uwẹ. Ude ya ne uwẹ rhie ne imẹ na, imẹ khian kakabọ wa rhie ẹre. Ọ ye. Ọ ma de ne iwẹ fo. Ọ ma. Gẹgẹ ọmwa mwẹ gbe mẹ na ma. Ẹ, wẹ sẹ. Ma ni ya leke rre ẹvbo na. Ma ye egbe ima fufo otọ. Ma ye egbe ima fi alasẹ. Ọ ghi viọ eva na do bun egbe. Kabọ. Ọ do bun egbe rhunmwuda ẹdẹ wẹ utu mwẹ gha sa khọkhọ obọ. Ne ọ yan ọguẹtuẹ. Erriọ nọ. I ma wẹ iran re. Ne a na miẹn wẹ iran miẹn ọna, igbiagia. Iran miẹn ọna, igbiagia. Vbọ sunu? Vbe iran mu nẹ ẹkhu ma na gu iran na. Vbe iran miẹn vbe akpọn, iran kpa rre ẹvbo na. Ẹ, iran kpa te rre ẹvbo na. Ha! A i tuẹ rre Izenofọ ne ọ yan ẹmwẹ irẹn vbe khian ikun, uvbi ẹre wẹ na wẹ iran ẹre na. Gia wa rrie ọghe ne u gie na ya talọ ma ẹre. Ao, gia ka bu emwi bi iran nẹ na ka talọ ma ẹre ra nẹ. Erriọ a wa wẹ. Arowa o. Awa nọ ko. Baba. Ee. Baba. Ee. Baba, dọmọ. Ee, o. Ọmọ. Ee, ya yo khian ma. Ya yo khian ma. Baba, okhian dẹ ma yeye, okhian dẹ ma. Vbọ sunu vberriọ? Baba, wẹ ma rre do miẹn. Baba, ne ọ ye ma rriọ wẹ ekpa iwu evieva. Baba, vbene iran ya solo ima wẹ vbe ẹvbo na, ẹ ma. Ọ ma vbe ma wẹ iran re. Iran gha de odẹ ghẹ mwẹ, iran do vbe ima ghẹ mwẹ. Baba, ima wẹ ima do talọ ma wẹ. Ne a do miẹn ghẹghẹ ne ọ ye ghẹghẹ vbe uwẹ ẹre. Do kpa rrọọ ne iran wẹ mwẹ usun ma. Iran i kha. Ne I na miẹn wẹ iran wa miẹn ọkpa vbe usun ima, igbiagia. Iran i miẹn ọna, igbiagia. Vbọ sunu yi? Vbe ima rhie iran re? Ha. Baba, la ogu ma gu iran guan, rhunmwuda iran gie egbe ọkhin ima vbe ẹvbo na, ma gha deghẹ mwẹ, wan gi ma leke ne iran la, iran gha deghẹ mwẹ, ma gha dedian ghẹ mwẹ, iran, a miẹn ọkpa ne iran ma te ima re, erha iran ho owa vbe ẹzẹ ọghẹdẹ, erha iran wo nana, baba, egbe wẹ ma nẹ, ne u la ne u gu ma gu iran guan, la wowo, baba. Baba, vbene iran ta ẹban, erriọ nọ. Ima do tama ruẹ, ne a do miẹn wẹ ma fẹfẹ ban ne uwa mu ẹbọ gbe iran vbe asọn. Erriọ nọ. Ọmọ ni vbe ọtẹn mwẹ, ọ ma sẹ wẹ ẹbọ, ma sẹ wẹ ẹbọ yeye, vbe wa ta ẹban, ya tie iran ni gu iran, te ni gu iran guan. Wa ma ta kan, mẹ wa wẹ mwẹ wa ya do ẹkini. Uyinmwẹ iran ma yeye. I wa gu iran guan. Mẹ vbe deba yeye, mẹ le ye ke wẹ, ye ke wẹ kọ. Ya tie iran ni gu iran de, ya miẹn wẹ eke ne iran ka do da wa da ne iran ke werriegbe vbọ. Baba, wa wẹ ẹbọ wẹ ta ẹban, ma sẹ wẹ ẹbọ. Ya gu iran de. Baba, gu iran guan. Ya gu iran guan. Baba, gu iran guan. Iran sọlọ ima guẹ, baba. Egbe ma ghi ọkhi ima. Rhunmwuda ọkpa bẹ iran. Iran mu obọ mu wẹ. A bi eva na. Ma so aro agbọn nẹ wẹ, iran bi eva. Eva na khin na, ne wa piẹ tua na. Vbe sa vbe eva hiọ. Ọ khẹ mu obọ gbe iran ma kan mwẹ, imẹ tọ ni ẹka. Wa ho tie ne for self. Wa rhie amu ladian ba ẹre. Amu ebo gbe iran. Sọnọbu, mudia vba. Vbọ sunu? Sọnọbu, wia kede. Vbọ nu na nọ mwẹ vbe akede, erha mwẹ khian. Uwu ni wa bi yua, wa kede. Isha, de emwi ne vbe akede, ẹ wa wẹ agaga nian. Ọ wa, u rre evba ni vbe ọdiọn tie mwẹ, na na ghe mọ khian ọkpa. Ọ khian ọkpa gele hin. Ẹ? Ẹgun wẹ gbe nọ ọta na. I wẹ Sọnọbu, wa kede. De ne vbe akede. De ne vbe akede. Ẹ wa wẹ ne dadọ ghe awọ ghe agaga nian. Iye, iwinna ugbẹn ma mu ima. Iwinna uwẹ ma mu ima, ọhọ wẹ lu ya guọghọ vbe odọ. Ma i wọ tete gba khian. Eni mẹ nọ wẹ, vbe uwa kede. Ọta da wa nọ wẹ, ọta ne kpẹn nọ, uwa kede. Ọfo. Mẹ kene kede. U ma kene kede. Ọni ye ma wẹ mẹ ne iran ta ima ta nọ wẹ, odẹ iguẹ idọ yo. Hey! Sọnọbu. Bọ? Odẹ iguẹ idọ wẹ kede. Ekene ma a gba koko yo. Ọ hiẹn ne uwẹ ọkpa yi yo. Ọ wa wẹ ne dadọ ghẹ khian ogia. Hey! U ma rre evba ni vbe ọdiọn gha ta. Sọnọbu, ọmwa dọnhin. Ọmwa dọnhin. Ẹ? Sọnọbu. Wọ rhie. Wa rhie, wo ni wan bi wa. Wo na miẹn ọfọ mwa. Sọnọbu. Sọnọbu. Ekene ma ko yo. Wọ kpa na kpa na khian. Ọ kẹ ne iran Sọnọbu, ọ levba ẹre vbe odọ. Amẹ wẹ khian o vbe ẹvbo na. Wẹ sẹ mẹ. Ọ jiẹ. Sọnọbu, vbọ sunu? Azẹn. Sọnọbu. Wa mudia. Azẹn. Sọnọbu, ọmwa dan wa nọ. Eh? I ma tama wẹ. I na wẹ kẹdẹ ru a di na wẹ gia wan okpia na fua vbe egbe na wẹ ekhọe, ọ mwẹ vbe ọ ye na wẹ ifuan wẹ ma bọ mwẹ, wẹ o, ẹ o. Ghẹ nian, ghẹ nian, ọ wa kẹ nian. Iguẹ idẹ ọ wa levba, ẹ wa rhie nẹ. Oh! Sọnọbu! Kagbẹ. Sọnọbu! Ita. Kaka wa. Ẹ tu wa rhie mwẹ lẹ. Ni ikhuo na mu wa. Ni ikhuo na mu wa vbe eva. Wa ne wa fẹ gọ ne wa rrie egbe, wa gba kevbe rẹ odẹ, wa ya mu vberriọ ya gha. Ẹ, ọfo ne wa sẹ owa. Ọfo ne ọ sẹ owa. Na wa wẹ dan, ọfo wa ya gbọn vbe ni. De wa miẹn, wa miẹn vbọ. De wa miẹn, wa miẹn vbọ. Wa tie mwẹ, wa ya ko wa mwẹ ra. Ne mẹ wẹ vbe ẹfe wa gu wa bọ o. Baba, mẹ a nọ wẹ ọta kpao. Wẹ dọta nọ, ọ ya si ba. Wẹ dẹ yi iwinna. Iwinna yi iwinna. Iwinna, wẹ ya iwinna ni. Ah, ah, wa ya gbe fẹtọ, wa miẹn okhuo, wa mu vberriọ ya gha. Iran vbe do tẹ emwi ma. Ẹ, imẹ ha na, wẹ dẹdẹ ju ugbo, wa yọ rre, wa gualọ ima. Ọ vbe fọ, ya fia ye kua. Ẹ, wẹ kue nene ọ de. Wa ghẹ gu wa guan ẹ. Ẹ, mẹ wa, a ya gbe mọ guan. I ma ghi ru na, dọ vbe ta wẹ ghe emwi ọkpa ni ma ru na, wẹ nene ọ ma rre. Enu mẹ ko ma guan, wi yi ba na na, u ta ma. A, ẹ, a fu wa kisi a ye gbo. This is no ma ru. Wẹ ya mu ivbi ya gha gbo. Ma na mu ivbi ẹre ya gha. Vbene ọ ye na na, wẹ a wa gbe ima ko rre, wẹ a ghọghọ a. Zẹ vbe ikpia eva emọ gbagada ne uwẹ biẹ na, a gbe ima ko rre, wẹ a ghọghọ. Ẹ? Emwa rre ovbi ima vbe ma fi yan ra? Wẹ ma yi wa ye. Ah. Ighe wa, ighe wa, ọkpẹ ba na, ẹgbẹ, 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 wa, wa kẹ gha rrie. Ẹ, ivbi ọkpa sunu, wa mu fọ vbe odọ. Ẹ wa ma. Wọ ta ẹdẹ rọ wẹ, ẹkpẹn ubiẹ, ẹkpẹn rrie, ẹkpẹn biẹ ye wu, nene, nene, nene. Ẹ? Emwa ba rre ima vbe odọ ni ma si yan. Ra ne iran gbe ima ko erha ọ ghi gualọ. Vbene erha uwẹ ya ru emwi, ọ mwẹ emwi ne ọ ya ru emwi ya. Ejugbe, ejugbe, ọ wẹ ke wa sunu, ọ dan, ọ dan. A te ni ma wẹ, a te mẹ, a wẹ ghe emwi ne iran ru. Ẹhẹn, a rẹn emwi ne uwẹ guọmwa gbe iba. Ẹrọ. Ẹrọ. Wa gu ẹguan herọ de fa, wa gu ẹguan herọ de fa. Ọ wẹ ọ vuọn, ọ vuọn, ọ vuọn, vbene iran gu ẹguan ne u gu ẹre. Nọ na rẹn mwẹ nọ, ọ ma, pa gha gbọ. Nọ ye ọni, ọ wa ye ẹguan. Ọ gha rẹn mwẹ ne ivbi ẹre. Iguẹ i do wa lọmọ lọmọ. Ọmọ sẹ mwẹ. Ọma. Wẹ vbe biẹ wẹ do. Ọma. Kọ vbe. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ olori. Sẹ egbe vbe ọmọ na. Ẹo, ya wa ya gha miẹn emwi biẹ ọre ne iran rhie mẹ wa do rhie ye ẹguae mwa. Wẹ ra vbe iyuẹ do mẹ o. Kọ vbe mwẹ. Itọ ru vbe ye mose, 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 mose. Kene uwa tama mwẹ ma gue o. Eh? Ọni a họn Iguẹdẹ. Imina ne I na, ovbi ẹre kekere wa dee. Udu ẹre ma vẹ mẹ. Ya wa rre imina ni. I bẹghe ovbi uwan ne ọ fua tẹtẹtẹ. Ọ ye na mu ẹn ye unu erhan, ma khian ya zẹ ẹse. Ẹ ọkpa, ẹ eva, ẹ eha. Vberriọ ni wa miẹn ọyan egbe, miẹn ọyan egbe. I ma gue o. Ovbi owan ne ọ fua tẹtẹtẹ. Na khian ya zẹ ẹse. Ọ miẹn emwi na. Ẹ, a mu ẹre unu erhan, vbene a khian ya zẹ ẹse. I yayi wẹ I ru ovbi ẹmwẹ. Eh? Rhunmwuda, avbe imina ni, ọ do ma vẹ ne imẹ rẹn. I ma yayi. Te uwẹ mu emwi ro a? Emwi ru vbiẹ. Ẹ ukpẹkpẹ eva. Vberriọ ni, vberriọ ni, I ya miẹn. Emwi ru vbiẹ. Wẹ tama iye mẹ. Sokpan mẹ ma khama ẹre. Uwẹ ọkpa, uwẹ eva, ọ gba ha, ne u ye emwi na miẹn, ọ ma tama ẹre. Ọ ma, a gha kẹ ẹzẹ sẹ owa. Ọ tama iye. Vbe a wẹ na, rhunmwuda ọ do bun gbe. Ọ ma vẹ mẹ. Ẹ, a ru wẹ ne ọ wa vbe ye vberriọ ne imina kẹkan nọ, ya khian. Ọ ma kẹ khian. Enogie, ekpa ivbi eva, ọ rhie ma rre. Ivbi eva? Ivbi eva nọ rre? Ivbi Igunma, pa Igunma. Ivbi Igunma? Vbe iran o? Enogie, iran zẹ ima kpokpo. Iran gi ima wan mẹ rhie ukpo ye otọ vbe ẹvbo na. Ma ma mwẹ emwi ne ima ru iran re. Ma ladian ghẹ mwẹ, iran gha de ghẹ mwẹ, iran do vba ima ghẹ mwẹ. Iran wa zẹ uwa kpokpo vberriọ. Kakabọ Enogie. Ẹghẹ hia, ẹghẹ hia. Ẹghẹ hia, ẹghẹ hia wa mẹ Enogie. Ẹmwata ni hia. Ẹ, Enogie, ọ i ma rre do gu uwẹ guan na. Iran gie egbe ọ khin ima, ma ma emwi ne ima rre iran re. Sokpan iran i gha dee vbe odẹ, ma bẹghe iran ma rhulẹ ya la odọ vbe. Uwẹ gi ima leke ne iran la. Ma miẹn iran ghẹ mwẹ, ma ma emwi ne ima ru iran re. Iran ma na gie egbe ọ khin ima. Iran wa khian odomomu. Ebu a rre mwẹ rre. Ọ ma, a gha ho ẹmwẹ rrie ẹmwẹ iran. Sokpan wa vbe a, ẹwẹn ẹwẹn o. Ẹwẹn ẹwẹn. Wa khin. Ogie atọ kpẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ ghi biẹ ka na ye viẹn wa. Wa gie na tie erriọ, a mẹ erriọ vbe nẹ ẹmwẹ ruẹ. Ọ ma nọ gbe, gie mwẹ otọ kpẹre. Ọ ma. Iran do mu ẹvbo rria. Rhie viẹn ba. Wa tọ kpọ gbe wa. Ẹdo wẹ, vbene ọmwa ye ọmwa, erriọ ye. Ẹmwata ni. Vbene wẹ vbe ye ne imẹ vbe ẹvbo na, I khian miẹn emwi die kene u ye ne fia ọra. Wa gu iruẹ guan. Ivbi eva ni ruẹ, wa gu iran guan rhunmwuda, a miẹn wẹ ne iran ẹkẹkẹ. Ọ bun vbe evba o, ẹ ghi ma. Ẹ na viẹn eva, akhuẹ viẹn eva, ọ khian vbe tuagbe. Rhunmwuda ne a do miẹn gha tie iran ẹzọ, rẹn mwẹ, I gua bu eku vbene ọ ye erriọ a tae. Rhunmwuda iran ne u la ugbo iran guan, ne iran rhie ẹwaẹn ye uhunmwu. Ne iran do si wẹ ladian vbene uwẹ ye vbe ẹvbo na, uwẹ kha do gha si ya gbe ukpukpẹ. A kha wẹ egbe mu owa mwa gie mwa. Emwi bẹka ne iran tuagbe. I te hia, ma, iran na, a ye vbe tie iran ni vbe bu iran dee. Kakabọ. A ye bu iran guan. Kakabọ. Ya yan ma, ya yan ma. Irẹn ghe ma hia yan ne emọ. Sokpan, a rhie obọ lele iran. La wo wo. Irẹn biẹ ne u zẹ. Ọ ma gie mwa. Wẹ sẹ okpia mwa tọ kpẹre. Dọmọ. Wẹ iran do mẹ. Irẹn o. Ivie eva. Ivie eva. Mudia uwa, erhugbe na tie mwẹ. U ma ru. Ọ wẹ ne I gbe unu ne uwa wẹ, emwa do a ta emwi uwa ma rẹn vbe ẹguae. Ne I na wẹ ne wẹ, wẹ ma mẹ wẹ ọkpama mwẹ gba khin, ne I gbe unu ne mwẹ. Ọna ya mwẹ tie uwa, ne uwa la wowo, ne uwa rhie mwẹ lẹre. Vbe ima vbe ovbi ẹre kha vbe ima ru. Ẹhẹn, vbene ogie ta vbe ima ru na. Ọ ma khama, ọ ma tama mwẹ nẹ, sokpan emwa ya ta lẹ mu uwa ma rẹn vbe ẹguae evba ni. Ọna ọ ye tie mẹ ne imẹ gbe unu ne ivbi mwẹ. Ọna ya mwẹ tie uwa na, wa la o. A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ ọta khọ a? Uwa ka vbe yo. Wa ma ka vbe wa rhie mwẹ lẹre. Baba, a miẹn ọmwa ne ẹmwẹ ọta khọ. Ẹ na ma ke mu ẹmwẹ ọmwa kpa ya talọ a? Mẹ to mẹ wa vbe ma. Iya, iran ma ta wẹ te ima ra, ma ra. Iran ta ima gbinna. Ma miẹn ọkpa ni ma ru a. Emwi ọ sẹ ne mẹ wẹ na, ma na ke ọkpa ya ta uwa ma na. Ẹ, vbọ wẹ ma na nẹ Enogie wẹ ghe emwi ne ima ru ẹ? Enogie, ẹ vuọn ya tie mẹ na nian. A mu oghe yọ ba mwa dẹ. Emwi ọkpa kan ni ma ru lẹ vbe uzọla ne ọ gberra, ma gberra Osagbokan ni ma wa ja bi. Ọni ma sẹ a tie ma ba vbe ẹguae. Ubi ẹkan. Iye, ọtẹn mwẹ wẹ ne a do miẹn wẹ a do tie uwa zọ vbe ẹguae o. Vbe ima i ru na, a vbe ghe wa kpokpọ ma, ẹ vbe te emwi ne ọ ma ru a. Mẹ a tama wa, wa rre wa yin uwa. Wa rre wa yin uwa, wa rre mwẹ lẹre o. Ẹvbo na, na o. Gbọvo. Ẹ, viẹnva. Okhekhe uwa de vbe ẹguae. Ọ ya de na rẹn, ọ wa kpa rre ẹvbo na. Na miẹn wẹ ivbi aleke ya fẹ, iran ya ọ miẹn wẹ, iran miẹn wẹ, iran de yo ha. Vbọ sunu? Imẹ ma gu ẹguan. Iran vbe do gba ma ovbi ẹre. Wa i ru ẹwaẹn, vbe a na miẹn wẹ I kakabọ ho mwẹ rre uwa, vbene ọ ye mwẹ hẹ, iran fi uwa nu. Iran ye uwa sẹ. Wa rhie ẹwaẹn ye vbọ khin na? Iran vbe do mu oghe. I ma tama wẹ ne iran do gba ma ugia siẹn vbe nẹ. Iran do gba wa oghe. Iya, wa tọn kpẹ gie mwa. Ma wẹ mẹ ma vbe ẹvbo na, ma ra ma do ma. Awa. Wa ma ma ko khian. Ibiẹka ni wa rre ẹvbo na, ibiẹka ni rre ẹvbo na, iran ma mose egbe. Wẹ ya gha ma vbe akpa ne ọ su ma kọn oghe ya. Ma i ma kpa jare rọ mose vbe ẹvbo na. Iran wa zẹ ima khu khian, zẹ ima khu khian, iran khian ọkpa ne uselu. Ne ima wẹ ẹmwẹ vbọ, iran kue ne ima miẹn, ma khian wa mu, iran wa degbe odẹ. A khian wa sẹ ne ọ ye, iran wa degbe odẹ. Ẹ nọ gie mwa, ne ọ degbe odẹ, a biẹ ye odẹ rẹ ọfo. Ma i wẹ, ma i wẹ iran rhọkpa dẹ. Ghẹ, e ka ta ẹse, vbene uwa ye mwẹ hẹ, ọ ya mwẹ bu uwa dian, rhunmwuda wẹ orhunmwu ọkpa i biẹ ọmọ, ẹwaẹn waẹn. Wa biẹ egbe ne iran. Uwẹ ne uwa, wa ma ho ẹmwẹ iran, ẹ a wa ta. Ne ima ho ẹmwẹ iran. Na miẹn wa ma ho ẹmwẹ iran, ne wa rhie ọhin egbe iran rre. Erha ima rhie ọhin, erha ima wa rhie ọhin. Wa ghẹ ghi vbe zẹ iran kpokpo. Wa ye unu wa ta, wa ma ho ẹmwẹ iran. Awa. Wa fia ọfua. Na mẹ ne ima ye iran ru. Ẹhẹn, wa hẹ wẹ vbọ. Ma si mẹ ru mẹ oghe. Ọ ma wa. Atọkpẹ. Ẹwaẹn waẹn o. Wa tọkpẹ, baba. Ma wẹ. Wẹ sẹ. Wọ́n sí mi, wọ́n sí mi. Ẹ kún ẹ mọ. Mẹ ya yi vbọ. Esuan tọkpẹ, I wẹ fo nẹ. Wẹ sẹ vbe, mama. A yo do wa vbe odọ ne a dọlọ ukpọ ọghe mwẹ yi. Wẹ sẹ. Oloya tọkpẹ. Mẹ mose mwẹ. Mose gbe vbe ovbi mwẹ na, Mose. Vbene Mose ye te ne ọ mwẹ ọdiọn Mose. Ọ mwẹ tugbe mwẹ ye ekhue rẹ. Oyibo. Guma. Wa tọkpọ ogie. Ba ha wa ye. Wa tọkpọ ogie. Wa bo khian ma ọ kie na tie uwa. Ovbi ẹdẹsọ. Okhun mu uhunmwu ye ọ gu mwẹ guan wẹẹ, uwu ima kẹkẹ ẹvbo ne ọ sẹ kẹ ma. Wẹ obọ ghi ma vbọ, iran fi obọ la ọ. Ẹmwẹ ta sẹrriọ wẹẹ, ọkpa vbe uwu ima, ọ mu otọ ni ne iran. Ọ keghi kpa mwẹ ọdin. Ọ kpa mwẹ ọdin. Ẹi na wẹ ne I nọ uwa, uwa vbe hẹn fiakpa ẹre. Ẹo. A wa rẹn ọmwa ne ọ rre ototọ ẹre. Ẹo, mẹ ma vbe fiakpa, mẹ ma vbe rre ototọ ẹre. Wẹ imẹ vbọ? Ogie mwa, wa tọ kpẹre. Wẹ sẹ. A deghẹ a gha nọ ọmwa, a i nẹ igoma. Odẹ wẹ na nẹ mẹ. Yeah. Wẹ ọ mu ya khin otọ. A wọ mu gbo vbe gbe uwu na kha na. A wẹ ma sotọ, wẹ na ba wẹ gia sin. Ma ba wẹ gia sin. Ni wan, wa yẹn khuẹrhẹ. Ọkhọ, ọkhọ. Iwe na nọ. Ọkhọ, ọkhọ. Wa gu nọ mwẹ yi. Iya, avbe sa wẹ emwi zo kan. Ẹ o. Azin wa rre, wa yẹn khuẹrhẹ, vbene ọ ye na, ọna ẹre na gha gu yi. Ima hia khian gba okotọ na rria ọlẹ, na rẹn kene ẹmwẹ na ke dee. Ẹ, ọ ta ni. Ne uwa vbe gualọ otọ ẹre. Vbene uwa eva ye vbe ẹvbo na, ọna ẹre na tie ẹkọbikẹvbo. Ẹ o, ẹ o. Ọ yẹ mwẹ tie uwa eva, uwa bọ. Wa ka bọ gba okotọ. Wa to kpọ ogie wa. Na vbene a khian ẹre. Wa to kpọ ogie wa. Ọkpa di na hin, ọ ma rẹn sunu dẹ. Tẹlẹtẹlẹ a dẹ ghe ima, a rẹn kene uwu la. Ẹ, mi nọ gba. Ọna nọ dọ kene ma, ọ ma wẹ sẹ. Ẹhẹn. Ni mwẹ dẹ wa yin. Ni mwẹ dan nọ. Ẹ ti ya wẹ lẹ, ma ra o. Gie mwẹ. Wa to kpọ ogie wa. Ma gha ru vbene u khare. Ma gha gba okotọ. Kakabọ, kakabọ. Ọ ghi mẹ vbọ o, I gha kakabọ gba okotọ. I gha vbe nọ ta. Ẹhẹn. Ẹ wa wọ mwẹ. Tẹlẹtẹlẹ a dia rẹn kene uwu la, a i vbe do họn nian wẹ a vbe do fi obọ la vbe ima. Ọ ma gba. Ma, emwi ne ọ gba gie mwa. Emwi ne ọ gba hehe. Emwi ne ọ gba gie mwa. Mama wa khian vbe ẹsẹ rriọ. Ẹ o, a gba okotọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ ogie mwa. Ma gba okotọ, ma ru vbene u khare. Wẹ sẹ. A khian ya sobọ ye egbe o. Wa kha wa ye. Wa tọ kpọ gie. Ọ bu khian mọ gie na tie ruẹ. Ma na gha ta ẹdẹrriọ. Ifuan wẹ ikun mama bọ mwẹ. Ekhọe mwẹ do a winna kan emwi eso, emwi eso ne ọ ru. Ena wẹ ne I tie na gba zio. Wa ghẹ. Wẹ sẹ ogie mwa. Mẹ gualọ ototọ ẹre sẹ vberriọ nẹ wẹ, Iguma ọre ototọ ẹre. Ẹhẹn, ọni Iguma. Oh, ẹhẹn. Ọ na gbe sẹsẹsẹsẹ, ne mẹ kẹdẹ ọre dee. Ogie mwa, Iguma, ọse mwẹ ẹre nọ, mẹ ọ gba ẹre, irẹn emwi ne ọ gha sẹtin ru. Uwẹ wẹ ugbẹe dia ke ọkpẹn evba. Ẹmwata nii. Iran khare wẹ irẹn ọ rhie otọ nene ẹvbo nii ne ọ dia ke ima vba. Ẹmwata. Ẹhẹn. Ọna mẹ kha, wẹ ghe a gha gba sikẹ egbe nẹ, a ya vbe ọkpa ghe egbe, ma ẹghẹ ọmọ, ọ si ọmwa agbọn ọmwa, ọ ghi ọmwa ma rẹn evbare vbiẹ. U ghi gu ma ko, ẹ o, I a si ẹre họ. I a ye ugo wian aro yọ na. Ẹdo wẹ gha ghe, ẹ ma ghẹ ẹbọ nọ, a wẹ na, ọnọna ne ọ wu na, I a si ẹre họ. U ghi gu ma ko. Ogie mwa, a ta ẹsẹ vberriọ wẹ, Iguma khare wẹ, a i miẹn emwi rhọkpa ru irẹn re. Ọ wu wẹ ne ogie mwa miẹn emwi rhọkpa ru irẹn re. Erriọ u kha, ọ keghi mianmian wẹ, okpia ne ọ ghẹ wẹ ọ wẹ, Izabi wa, ọ la ye ẹre. Ọ la ye ẹre. Wẹ vbene ọ ye na. I a gie na tie Iguma. I obọ sẹ kha nẹ, ne I bu ọre ude, ọ kie werriegbe. Da, ovbi ẹvbo a rrie, ovbi ẹvbo gele vbe da. Sokpan ọkpa nọ, mẹ a gie uwẹ a rrie nẹ ẹvbo. I wa ye obọ sẹ kha ne iran kha wẹ, khama iran wẹ, I wẹ ne iran rhie obọ hin evba rre. Iran gha ye danmwẹ fi owẹ la evba, emwi iran gualọ iran gha miẹn. Wa tọ kpọ ogie mwa. Wẹ sẹ. I gha ru vbene u khare. Ma. Oyibo. A khian ya sobọ ye egbe o. Wẹ vbene ẹvbo na ye, uvbi na sẹ okhuo ladian, ọ na la wọdọ ọghọ ne ọ rrọọ egbe. Rhunmwuda ọnii, I ma ho na miẹn wẹẹ a do ta wẹẹ ọse ẹre ima ya khin, a do miẹn wẹẹ te uwa ye egbe uwa fiala sẹ vbe eke ne okpia ye. Ah, mama ye egbe ima ya fiala sẹ. Wẹ miẹn ima miẹn okpia do. Ọ ma deghẹ u kha vberriọ nii. Vbe a na miẹn wẹẹ ẹdẹrriọ nii, wa gha ta wẹẹ ọdiọn ọvbokhan, iran ghe uwa zẹ vbe uyi ne uwa khin vbe ẹvbo na, iran ta wẹẹ uwa mose, ghe uwa ma sẹ uvbi, egbe vberriọ nii. Emwi ne ọ ye ima ta wẹẹ, iran miẹn ima vbe odẹ, iran tie ima egbe ya giẹ, ma ma mwẹ okpia ọkpa ne ima lele odẹ. Ọ ye ima ta wẹẹ, de ọmwa ne iran vbe miẹn ima miẹn, uvbi ima, ima sẹ uvbi vbe ẹvbo na, ma ma lele okpia dẹ, mẹ ma rẹn emwi na tie okpia ma wẹ. Wẹ mẹ ma vbe miẹn wẹ miẹn okpia, mẹ ma ọ si ma ya fẹ na vbe si egbe abọ khian. Erriọ khẹke ne ọ ye. Emwi sẹ ẹghọ ẹre. Ọ gha sẹ ẹghọ ọkpa te ọkpa vbe viẹ. Deghẹ uwa kha vberriọ nii. Iran do wẹ ne iran sa nene iye mẹ. Ne ima lele wẹ na. Wa lele mwẹ nian. Ma gia khian. De ne ima ghi ru. Ma wa sẹsẹ ma ka. Aye wẹ, aye wẹ ẹre ra? Enogie Atọkpẹre. Lare. Enogie Atọkpẹre. Ẹ, vbọ yọ ẹ? De uma. Ya nẹ mwẹ igunma gun mwẹ. A ma wẹ gua ẹho nọ miẹn. Enogie Atọkpẹre. Ẹgiẹgiẹ o. Wẹ ladian. Wẹ ide wẹ ladian na, na ya ku. Wẹ ide wẹ wa iya. Ye iwẹ wu na, ide. Wa mudia hẹ mwẹ ide. Ya kpa si ẹ. Na ke khẹ wẹ sin ye. Ẹdẹdẹgba ya mudia khọ wẹ, ẹdẹdẹgba, ẹdẹdẹgba. Wẹ ide. Ide nian ke here. Wẹ lare. Baby, I'm so bad now. Uwẹ a ghe mudia khẹ. Mẹ ma lẹ wa. Ọja fẹ mẹ ma. Wa gui. Uwẹ te ilevbe ẹhẹ je. Ilẹfo nẹ. Ilẹfo nẹ wa gha khian. Ẹ zẹ o ma ni. Wo fo nẹ. Ilevbe ẹhẹ. Mẹ mẹ na na bẹ, a fi ọmọ wa o. Ẹ wa do yi wo ju ẹ bu ẹ. Ye, ye, mo ka se wa. Guma, guma, wọ te yin vbe nian. Ọ ma gba. Ogie mwa lahọ. Lahọ, eni ya fẹ mẹ rre ba do emwi apa na lahọ. Ne u yo khọ mwẹ bọ mwẹ. Lahọ, ẹ mẹ mwẹ. Lahọ. Rhie ivbiẹn kpa. Wẹ wẹ, wẹ rre usun emwa vbe ẹvbo na ne ọ ta emwi ne ọ sẹ. Ẹmwata ni. Ne ọ mudia ye odẹ ne ọ gbae. Ẹo. A do miẹn wẹ vbe yin vbe nian, ẹ, uyinmwẹ ne ọ gbae yeye. Eni khian do gha kpa mẹ ọdin vbọ. Ẹmwata ni, lahọ, ogie mwa lahọ. Ẹdẹ ye gbe sunu yeye. Ọ ma sokpan, mẹ vbe hẹ wẹ rre nẹ, enikaro vbe ya bọ nẹ. Sokpan ọkpa rre nọ, mẹ khian vbe le emwa rinmwian uwẹ, ne u lahọ wowo. Ẹ gie vbe nian wẹ egbe sunu. A wa wua. Ne ẹ wẹ egbe hin fiakpa ẹre hiehie. A wa wua. Ẹ i vbe sunu. Emwi ye ne mẹ ya ru emwi. Usun emwa ni rre ẹvbo na ye egbe kọ vbe uwẹ vbe khin. Ẹmwata. A do họn wẹ uwẹ, ọ ma gba. Ọ ma. Ya fi wẹrẹ. Ọ sẹ ogie mwa. Ọ ma. Ogie mwa. Wa sẹ na nọ ta. A wo wo. Wọ́n ti rí na ta. Emọ o. Ya rre evba, wa rre emọ. Iya ikhuẹrhẹ. Ayẹko. Ah, Igue dẹ o. Adesuwa. Ma. Osague. Ma. Ma. Wa kede. Eko tie. Mama mi otẹn. Mama mi otẹn. Uwa ya ki otẹn. Tiẹn ma de. Wa kọ. Iye uwa vbo? Ya ye egbe rran wa. Egbe ro. Egbe wa vbe rran mwẹ. Sikẹ ugbode. Ọ ma wa gia rrie owa. Ah, uwa rhie obọ mẹ. Wa wẹ si. Wa wẹ si. Ọ ma wa gia khian. A biẹ ye uwa. Uwa fo nẹ. Enogie, wa tọ kpẹre. Ọ fo egbe. Wa wọ vbe khin na. Enogie. Egbe wọ mwẹ. Egbe nọ khin nọ wọ ruẹ. Ẹmwẹ ọgua mwẹ nọ. Ẹmwẹ gha dee baba ne u gu mwẹ guan yọ. Ẹ rhie evbare ne ima. Ẹ gu mwẹ rhie, wa mẹ rhie ukpu ye otọ. Ya khian ghe dan, wẹ khian ghe dan. Egbe wọ mwẹ baba. Ẹ miẹn emwi ne I ru ne ọ yọ ẹre. Ẹ rhie evbare ne emọ, ẹ rhie evbare mẹ. Ọnise, ọnise. Ẹbọ ne u na rọnmwẹ ọdọ, wẹ ọmwa ne ọ ka ẹbọ uwa. Iwẹ baba. Vbene ọ ye na, ẹ i gua na ta ẹmwẹ ọdọ mwa. Wa rhie ẹgbẹ ne u na rọnmwẹ ọdọ. U nẹ ẹmwẹ ọkaegbe, u na ne ọ ta na hia ma rẹn, iran rẹn emwi iran gha ru. Da ẹzọ ọdọ mwa mwẹ, ẹgbẹ ọre ọ guan yọ, ẹ i gua, ẹ i te ikọbikẹ vbe oro ye ọdọ fọmwa uhunmwu. Wa rhie ẹgbẹ ne u na rọnmwẹ ọdọ, u ya gu iran guan, iran rẹn emwi iran gha ru. Iyayi wẹ ma vbe zẹ ogheghe ba ẹdẹ ima. Ọma, ẹ wẹ egbe talẹ mwẹ na ma mwa ọvbehe. A rhie ẹgbẹ ne u na rọnmwẹ ọdọ, iran rẹn emwi iran gha guan yọ. Ma baba. Ọ fo egbe. Enogie, a tọ kpẹre. Wẹ sẹ. Ya ru vbene u gie mwa khare o. A gba ọghọ ọmọ na o. Ọtẹn mwẹ. Okhuo na ma to ho ghe hiehie. Vbene ọ wa ta eban erriọ ẹre nọ, rhunmwuda I gba Osamudia mwẹ. Erriọ wa ye dẹ. Sokpan, ẹ i gua na ta ẹmwẹ ọdọ mwẹ. Ne ọ rhie ẹgbẹ ne ọ na rọnmwẹ ọdọ. Ẹgbẹ a i te sẹ ọfurre yọ. Ẹ wa khẹke na do a ta vbe ẹguae. A rẹn to muan. Irẹn ghe ọmọ ne ọ mu. Ọ gbe ye ogie mwa. Osamudia, Osamudia. Ẹ o, vbene okhuo ni Mose sẹ na, vbene okhuo ni Mose sẹ, wẹ ọmọ. Orhue, ọmọ na vbo yi? Orhue. Baba. Ẹhẹn, ru kori ijan. Baba. Wa ru. Ya kpolo ni dọlọ. Ọma, wa wẹ fọ mẹ, fọ mẹ na de. Ọmọ wu ijan gie wẹ re. Iyan baba. Ọ? Baba. Kọ. Ọ. Jẹjẹ o. Ọghe ọba Osamẹnu. Wa vbe ọse wẹ guan, avbe ivbi eva, vbe iran guan, vbe iran wẹ ma, vbe iran o. Wẹ ma rẹn, ne u na miẹn wẹ vbe ẹvbo na, ọkpa okhuo ne ọ mose vbe aro iran. Iran ma kha vberriọ, erha iran ta. Vbe iya, wẹ ma rẹn, la wa ka akọ gu ima iran kọ, la wọ. Ọ ma, wẹ rhie iran ye. Ẹ rhie iran ye, wẹ iran guan. Ọ sẹ kha ne iran. Ibẹghe wẹ ẹmwẹ na, wẹ vbene wa ye ẹre ru. Wa ye. Ibẹghe nọ. Sokpan ọkpa nọ, wa rẹn a werriẹ, ya gu na. Ọni ma gualọ. Wa rẹn kene uwẹ vbene ọdiọn ọvbokhan ye ẹre ru na. Ẹmwẹ ne ọ ke iran, ẹmwẹ ne ọ ke iran unu ladian. Ẹ i vbene uwa ru ẹre yi, ọ dẹ iran mobọ ya egbe. Ọ lele iran gbe odin. Ọ sẹ emwa na wẹ ne gu iran. Ọni sẹ wa bia ya. Wẹ na wa nana ladian, ogiavan ke wẹ ya ye okhian ma. Okhian wa ma ogie mwa. Wa tọ kpẹre. Ogie mwa. Iyo ne wa mu guẹ mu na, ọ i kpẹn vbe ẹyẹn nọ ke. U mu yo rre. Ọma. Iyo ne ọ gba nọ. Ladian tọ kpẹre. La nọ yan yi. Ọvbokhan na ghi guẹ idẹ ne ọ ru mwẹ eto na. I te wẹ ne u la owa iyo ne a wa rhie a die ẹguae. Ọmwa ne ọ ye nẹ vbe ẹguae. Iyo ne ọ wa ovbi ẹguae. Ne I na vbe ya gbe okhuo ya ru eto vbe otọ, ọyẹn wa rre uwu ẹguae nẹ, ẹghẹ ne ọ khọn ya wẹ ne I kpaegbe ne I ru eto. Obọ ẹre wa ma vbe eto wẹ. Obọ ẹre ma vbe eto wẹ? Ọ kakabọ wa gua ru vbe eto kakabọ. Erriọ nọ ghẹ, ọ ye obọ kan vbe eto egbe hia fu ẹre. Eni wẹ wa vbe ya ẹkota, to khu wẹ ghi muẹn ne ọ dee, wẹ wa rhie a die ẹguae. Wẹ so gie mwa. Ọ ma ya gie na te iye ne ọ wa rhie ebe mwẹ a dee. Ọ kẹkẹ ne I biẹ vbe rẹn. Kakabọ. Wẹ na te iye. Esan ma daba. Wẹ wẹ. Ya sẹ unu mwẹ ba kha wa ye mẹ. Rhunmwuda emwi eso emwi eso ne ọ egbe kan egbe na, I ho ne ima gba zẹ. Wa vbe a le evba dẹ uvan ghẹ igoma, ẹ wẹ gualọ ruẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie Obosọbo. Wẹ tobọ uwẹ, imina. A vbe miẹn ọfiotọ vbe avan. Sokpan, Amodidọ gha gbe ọfiotọ vbe oha, ọ ghi dọlọ mwẹ gha die owa. Ẹmwata nii, uhunmwu ẹmwẹ. Ogie mwa, ọrọre ovbi itẹ do wẹẹ, a gu ọba sinmwi, a gu ọba mwẹ rẹ, a suẹ ọba egiawẹ, a vbe kpa ni sikan yan ẹn. Nina nina nian, ọvbokhan ne ọ sua obọ khokho, esagiẹn ọre ọ ya sa. Ẹdẹ ọvbehe ya kpita wẹẹ ọwọre ọwọ na kpa. Ọkhọkhọ miẹn emu ne emu na wa gbe. Emwi eso keghi rrọọ ne I dẹghe vbe nian, ọ khian sunu vbe ẹguae na. Ọ wẹ rhie a ya si ẹmwẹ tan, rhunmwuda wẹ ọ rhuẹn eva si nọ kpọrhuọ do gie, te ọ guọghọ, evba ma ru use, ẹ i sesi. A gha fi egbe werriegbe gba ẹgbọgban, eke ne iyeke ye, ẹ ọ ye. Ẹ ọ ye. Ogie mwa, emwi eso khian sunu. Ma lu ẹwaẹn lele ekhọe ne a ghẹ ya mu ẹwaẹn fua, rhunmwuda wẹ okiekie ẹre ẹ khian gha ma. Ọ gha sunu nẹ vbene ọ ma na gua ru, ọ gbe ẹyẹn a lẹ, ẹyẹn vbe gha lẹ. Ogie mwa, ẹmwẹ na, ọ gha biẹ agbo isẹrriọ, ọmọmọ, ẹmwẹ ne ọmọ ya mu. Ogiọbo, ọdọ ẹmwẹ na hia ma vẹ ni mẹ. Sokpan, I ta fi ma ẹmwẹ, I ti gua gbe ẹmwẹ ọmọ. Ọmọ gie, ugbẹn vbe ukhunmwu vberriọ, u ghi lu ẹwaẹn ni khọe ruẹ, kevbe ẹrerhe ni karo ne Osa ya khuẹ, ya dọlọ ẹmwẹ na, ne a ghẹ do miẹn ẹdẹ ọvbehe, ne a khian gha bu erre kan ẹmwẹ ne I khare na. Dọkpọ ogie. Iyare. Khian kpa wẹ Sakomitia. Ọ fuẹgbe. Ogie mwa, ne a lahọ, ne a ghẹ khin mwẹ nẹ re, vbene I tae, ke emwa fia kia. A khian ya sobọ ye egbe. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa, ogie na tie mwẹ. Emwi ni bun wa susu yọ ma o. Wa rẹn ghẹ ọko na, ogie ọbo sọbọ ghẹ ọbo ebiebiavọ. Ne u rre, ọsẹ wa. Ọsẹ guẹ emwa, emwi eso, emwi eso ne ọ ye ne okan. Odẹ ma vẹ nẹ. Ọkpajẹ, ọkpajẹ ya gha khin. Ma ne ọ wegbe, ne ọ wegbe, ọ gha ye ne okan. Ne a do miẹn, ne a do miẹn, ne a do miẹn. Iran wa wẹ, imẹ vbe ya khian ẹre. Ogie mwa, a i khian miẹn ẹre ọghe ima, ma vbe gu guan, deghẹ emwi rrọọ ne a gha ru. Mẹ gha ru ne u do sẹ odọ ruẹ, u gu guan wẹẹ, ogie ọbo sọbọ ghẹ ebiebiavọ ghe ọse edian. Ọ wẹ emwi ye mwẹ ya vbe mwẹ erhan nọkpa khian gbe egbe. Ma rẹn eke ne ọ ke dee. A ghe ne a miẹn erha obọ ne eka o. Te a gha zẹ ẹse so, emwa kẹkẹ na ro, na miẹn eke na vbe wẹ. La wa rẹrẹ sẹ odọ. Ẹ nọ la wo wẹ, ọ ghẹ giẹgiẹ na na. I wa khian. Ogie mwa. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Wẹdẹ. Je. Wẹdẹ. Je. Vbọ sunu na wa ghọghọ vbọ khin? Ii! Ọvbokhan ne ọ gie tie mwẹ sin. Ẹguae ye sin. Vbọ sunu? Ọ wẹ irẹn unu do a winna vbe ẹguae. Ẹ ne u na khian yo khian rre, ne u na khian yo khian rre, ghẹ irẹn ma hu ẹmwẹ vberriọ. Ye. Ne uwa do tota ye evba. Ye, mọta. Iye. Hey! Imẹ vbe ọkhọ mwẹ ni uwẹ. Ye, mẹ ni guẹ idẹ. I khama uwẹ. Te I ya winna vbe ẹguae. Hey! Hey! Ye, mẹ ni guẹ idẹ. Te I ya winna vbe ẹguae Enogie. Ehe! Ẹ a ta na. Enikaro wẹ sẹ. Enikaro wẹ sẹ. Ọ te ha. Ye. Dede ne ọ wẹ ne a dee. Ọ wa te khama mwẹ wẹẹ, akhuakhuẹ ne uwa do suẹn. Sokpan, I na wẹẹ ne I ka sẹ owa nẹ. Wa kue yọ nian, ẹ wa kue ya kue. Ye yu. Eh? I na vbe aro wẹẹ. Irẹn wẹ te ọ da wẹ wẹẹ, I khian gha rrie obọ nuẹn. Uwẹ mẹ ọkpa nọ. Sokpan, ghẹ gbe okhuo, ya gha rre, ya gha ke ẹguae rre, do a rrie obọ nuẹn. Ẹ, de si osi mwẹ, ẹ wẹ ya gha nọ hẹ. U ma rre, ya ko tobọ mwẹ a do mian. Ye. Ya gha rre, ọsẹ mwẹ, I ma gue ọ vbe a rre, do a rrie obọ nuẹn. Ye ovbi mwẹ ni khin ye. Sokpan ne uwẹ a rre evba. Ọ ma. Hey, enikaro wẹ sẹ. Ni rrie owa. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ ma. Gha dee o. Iwe ne u rere rre o. Ovbi iye, ighọghọ nuẹn. Ighọghọ nuẹn. Ovbi iye mwẹ. Ẹvbo na ma ya ye. A wẹ ẹguae I do wa ghẹ ẹguae ghi na winna. I na wẹ I sẹtin tota ye owa vbe ọnọna. I na wẹ wa dee. I ha do gbe ighọghọ nuẹn, ovbi iye mwẹ. Wa na ma. Ye egbe kan mwẹ. Iyo, ẹ o. Ighọghọ nuẹn. Ovbi iye. Hey! Mẹ wa ghe ọvbokhan Enogie. Ọ wẹ irẹn ma ghi ọnọ khian khian rre. Iye vbọ vbe khin. Ọ wẹ irẹn ho ne ọ wa do tota khian. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Ọ mwẹ ku ye. Iye mwẹ, ọta na. Ọkpa. Ẹdọ ya gele kpita wẹ, obọ ọvbokhan gha wọn. Ọ gbe ne ọ wa rrie evbare. Ẹ, okay. Ighọghọ nuẹn, ogie ma mwẹ, ighọghọ nuẹn. I na wẹ wa dee, I ke wẹ emwi u gha, I gha, ya wa sẹ ma. A wẹ sẹ ma, ne u do wẹ ighọghọ nuẹn. Emwi ne ọ ma, ẹ ma gha gu egbe ru. Ọmọ ni yan, ẹguae ne ọ rrie obodo ni yan, ya ye, eya wa. Wẹ ma vbe, wẹ ma vbe, mẹ fi obọ ya mẹ. Ẹ o. I vbe rhie orinmwẹ na vbe rhie tota. Ẹ o. I na vbe bọ. U ta ẹse. Irẹn ghi ọkpa mẹ. Sokpan, I vbe mu ọmọ vbe ghẹ I ma gu ẹre ọghọ ruẹ. Iran wa ye obọ ọkpa tie ovbi mwẹ ni, ọ gu mwẹ mudia. Kakabọ, iya. Ẹ na wẹ, ẹ wẹ ya gha nu he gha khian. Gha khian, I ma gu ọrọ mwẹ ba. Ya te ta na giegie nọ. A giegie kun ẹvbo na. Wa do ghẹ ẹvbo na ya vbene ọ gba sẹ. Ovbi ọkpa ma rre ẹvbo na. Yọ ọkpa ma ya leke nọ rre ẹvbo na. Uyinmwẹ ma. Ighọghọ nuẹn. Osanobua, iye ni ka nọ wẹ nọ vbe wọ ghi ma na. Isẹ o. Ighọghọ nuẹn ye mwẹ. Isẹ, isẹ. Ah, iyo. Ka u le evbare. Ẹ, je, emwi mu ye nene gie. Na gẹ, gẹ, iyo. Ighọghọ nuẹn o. Osanobua, ni ga wẹ si. Ya ghogho mwẹ, vbene u rhie gua na, I ma o. I ma o, ne u fi obọ ya mẹ ne ọ rhọrọ vba. Iye, ọ khẹke ne uwẹ rẹn ọmọ ne uwẹ biẹ. Uwẹ mẹ sẹ vberriọ ni wẹ I i fi obọ ya mẹ ne ọ rhọrọ. I ma ho ne u fi afianma yọ ni, rhunmwuda I i khian mu uwẹ gbe otọ ya sẹ ẹguae evba. Emwi ughughan gha miẹn vbọ? Ẹmwata nọ. Emwi ne a ru wẹ sẹ, wẹ ghẹ tae. Ra emwi ne a ru wẹ ma dẹ họn, ma bẹghe, ma wẹ, emwi rhọkpa rhọkpa wẹ ma dẹ bẹghe, I wẹ ne I ba wa tae. I ma ho ne I họn. I khama wẹ emwi agbọn wẹ gbegbe. Awowo. Iran ye, I khian ye khuẹ mu ruẹ. Ọma. Ọma. De nene I ya gbalọ ye ẹmwẹ. Ọma. Ẹmwata gele nọ wẹ iguẹ idẹ ẹguae na iwinna. Ẹmwata wa nọ. Iye! Ine ikhuo ne ọ wa ya di mẹ vbọ na ni. Wẹ wẹ, mẹ ku ye ẹguae. I ma ya miẹn ọnrẹn. I ma mobọ yo vberriọ o. Vbe ya miẹn ọnrẹn? Egbe wa wọ mwẹ. I ma ya ni wa ma ni ma ni ma ni ma ni ma na vbe lele ku kherhe, a wa viọ la ẹguae. Egbe wa wọ mwẹ. Ẹtin a ma wẹ ẹguae ni ẹ vbe ne ọvbokhan la vbe ne ọ rhirhi khọn. Ha, ha. Wa i vbe wọ na ẹ na? Ẹ i wa bu iye vbe owa. Wa ghe. A nẹ ye dẹ wa. Na vbe ya nẹ ye ghe. Ẹguae, ọmọ nọ, ẹ na rhie ọmọ yọ wẹ ne. Vbene ẹguae ni ye, ne iran ye ẹvba. I wa wọ mwẹ. De emwi ọkpa nọ khin wẹ a i dobọ, a i miẹn iye ni, de na na wẹ nọ zẹvbe a, wẹ nọ sẹ owa, emwi ya. Ehin, egbe ni. Na ya gu iye zi o. I wa wọ mwẹ. Mọ, ya gu iye zi. Iran wa rhie la ẹguae. Evba i wa. Do ma nọ khian ya le evba nọ. I wa lose that one. Ma gue o. Ẹhẹn, wa ghi wa mwẹ. Lare. Ma gue. Ya zẹgẹ yo ya. Ughẹran. Wẹ yo eran ni yo nẹ? Ah, ma mwẹ na wo wa o. Kakabọ. Ọ wa ye gete. Rere o. Rere o. Yo si vbe si wẹ nẹ, ya rere. Ẹ rhie emwa yo dẹ. Ẹ rhie emwa yo dẹ. Osanobua. Ẹ o, ọ ye na miẹn mẹ obi ma gberra owẹ vbe ẹgẹn mwẹ na. Ha? Wa tọkpọ ogie mwa. Iyare. Ọkhan na ne ọ da la ẹguae na. Ẹguae idẹ. Vbene I ya ghe ogie mwa, ifa wẹ ma bọ mwẹ, iye mwẹ. Ẹmwata. Ẹnẹ wẹ ne I fi ma wẹ. Ẹ o, ẹguae idẹ ọ mesi ẹre nọ. Esọn tobọ wa ya gualọ ẹre rre. Wa miẹn vbene ọ gbe gbelele esọn hẹ. Ẹ o, ọ gia ya o. Wẹ wẹ, a ma miẹn ne ọ ma rre iguẹ de vbe ẹvbo ne ọ ke kpa rrie awa. Awekhọe. Awekhọe, a ma miẹn ne ọ ma rre awekhọe. Ẹguae khian si ọnii vbe ẹtin kpakpa. Ẹ mẹ ya ghe. Ẹmwata ni vbe khin, sokpan Ẹdo wẹ ivbi iye eva rrie agbọn, da dẹ hi, a zẹ. I ma yayi ighẹ ẹhi ne ọvbokhan na mu rre, ẹre a vbe mu rrie agbọn. A vbe lasi fẹn, emwa ni, ọni obọ ọkpa, ẹmwata vbe hin obọ ọkpa. Mẹ te ya ghe, ọ ma. Ẹ gha ghe emwi. Vbene I ta ẹban, ne ọ ya gbe egbele lesson. I ma yọ ẹtin fi obọ ya mẹ ne ọ roro. Iran yin vbene erha yin, a vbe a ghẹ nẹ. Da vbene erha ya yin vbe ẹvbo na, ọ ya vbe te ta. Ẹmwata nọ, ẹmwata, sokpan ọvbokhan na, I ma ya ye igho ẹtin yin vberriọ. Mẹ si ẹre nọ. Wa miẹn vbene ọ ya ye egbe lele esọn nẹ, I ma ye igho ẹtin du egbe ẹki ne erha do ni. Ọvbokhan na ma. A ya ghẹ. A ghẹ. Arriọkọ ni mwẹ vba. Ye mẹ nọ o. Ede. Kọje, labo. Ede wẹ rre. Ye, ọ ma kpẹgbe ban, I wẹ ne I rhulẹ lele ẹre nuẹn, vbe I rre, I ma miẹn wẹ vbe owa. Avbe iyako na rre evba, a viọ ni. Ọ khin ne ọ gie wẹ ne I viọ guẹ. Ọ rẹrẹ ni? Ẹ nọ ye. Iya, iya, iya. Ọ khin ne ọ gie wẹ ne I viọ guẹ, wẹ te I ya ẹsan wẹ sẹ. Ọ sẹ mẹ sẹ, a mẹ ọ san rẹn. Ẹni bun gbe nian, wa viẹ kherhe. Emwi ne ọ wẹ ne I viọ guẹ, ne ọ wẹ ne I viẹ ya rre. Osanobua wẹ sẹ o. Ko mẹ gbe do bu ẹre. Ya ju baba. I wẹ ne I rhulẹ ka lele ẹre nuẹn. Ivbi suẹn owa baba, evba ẹre ọkpa ẹre owa. Mẹ tobọ mwẹ lẹ nẹ. Ẹ o, gu mwẹ lele ẹre nuẹn. Iyo ni lele ẹre na nọ, ẹ vbe kpe ni lele ẹre nuẹn sẹ nian. Ye wẹ a rrie owa. Gu mwẹ lele ẹre na nọ. Ọ ma, ọ ma. Wẹ sẹ mwẹ. Ọ ma sẹ mwẹ. Ẹguae na fu na egbe. Kakabọ. Ije. A te ha. Osanobua. Mi ka wẹ sẹ o. A te gele kha de vbe abiama wo vbe ma wo wo. Ọ ma, ọ ma giẹgiẹ giẹgiẹ udu a khian. Ọ ma je. Ide. Vbene a ta de sin, ọ ke do sunu vbenian na. Iguẹdẹ ke do miẹn ighẹ ọ miẹn ẹmwẹ ọghe, a ke do muẹn ye otọ. Ẹvbo ya ru ẹmwẹ ọnrẹn nẹ. Enogie ru ẹmwẹ ọnrẹn. Uyan sẹ egbe amwẹ ọnrẹn, Esọn, ọ ru ẹmwẹ ọnrẹn. Igbama, ẹghele, ẹvbo ya ru ẹmwẹ ọnrẹn mwẹ. A i miẹn arhuẹn ọkpa ne ọ ma ru ẹmwẹ vbe ẹvbo na ghi Iguẹdẹ. Ye! Kọ ye vbe owa. Kọ vbe. Owa ye. Kọ. Kọ ye. Egbe ọ ye si. Egbe vbe vbo. Ima, ima. I wẹ ne I rhulẹ rre do miẹn wẹ. Ya ye uma. Ima. Ọ ma ye. Ugbẹn vbe I miẹn uwa ro nene, ẹghẹ nene I dọlegbe gha rrie ẹguae rhunmwuda etẹn wa rre obọ. Mudia. Mudia. Vbọ sunu, vbọ hin? Imina ne imina, ma sọn. Ọ ma dia ma ye. Iye, a vbe miẹn ẹdẹ ne uwẹ mina. Ẹdẹ vbe egbe wẹ ya mina, a rẹn wẹ yọ nene. Isi ọnii a re ye, u gu mwẹ rhulẹ a rrie ẹguae. Emwi mẹ tota gha ghe, I ra bẹghe, wẹ a mudia, u bẹghe. Iye, ẹmwata ne u gbe. Sokpan ẹghẹ rrọọ, gu mwẹ rhulẹ a rrie ẹguae. Wọn ye, gba ọghe gbe uẹ o. Ẹ tama mwẹ wẹ u rrie evbare. Ọ ma, kọ, I dee o. Gha dee. Ma mu wẹ ne vbe gu ma vbe wa dee. Viọ, uvan ghẹ, ọ wẹ irẹn dee. Osanobua mwẹ, a gberran gberre. Ọ ma kherhe, a i vbe sẹ egbe khọe. Wẹ mu ẹn lọghọ gbe. Ọ lọghọ, wẹ. Ọmọ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Iguẹdẹ. Ọmọ ne ọ mose na gberra iye. Eban wẹ te dee mẹ ya gie uwa mẹ na sẹ. Ọ wẹ vbe gua gbogbo ya. A khian ọmọ. Ọ ma gbe, ọ ma gbe. Ya koko ẹse. Ọmọ nọ, ọmọ ẹre nọ. Ena. Ogieva. Ogieva tọ kpẹre. Wa la rre o, iya. Vbọsunu? Ogieva tọ kpẹre, vbọsunu? Ogieva kọ, ẹko. Lare, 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 lare. Wa rrie ọghe Iguma. Ya tie ẹre, ya tie ẹre, ya tie ẹre, na ma wẹ emwi sunu vbe ẹguae Ogieva. Segie, segie, segie. Ogieva, Ogieva. Ukperhan dee. Ukperhan dee. Ẹo! Ogieva. Enikaro. Do deba wa. Ebe guọghọ. Evo ya wa lẹre lẹre vbe u, Sọnọbu. Ẹguae rrie, iran wẹ ne Ogieva. Sọnọbu. Sọnọbu. Gha dee. Iwe ne u rere rre o. Eo. Iguẹdẹ din gbe. Ogie rororo na kpe ga. So ti wa vbe ko ya du ekini. A gha khama imẹ ghe ọvbokhan ni, ovbi amimi ni ghe ọ sẹtin do egbe ẹki vberriọ, I yayi. A vbe tọ nia. A vbe tọ nia. Mẹ te vbe hia, but te vbe bu de, but sokpan ogie ma miẹn mwẹ re. Ọ ke ba yan ọvbokhan ni, ọ ma gbe ekhọe wan ni. Ẹmwata ni. Ne ọ bọ na, amimi rre, wẹ, a khẹ ya wẹ na ya wẹ vbe ẹvbo. A ma ye ke gbo wu. Ye gbo o. Ogbe wu te a nẹ wẹ ghe, a bu wu gbe nẹ. Uhunmwu izigha ya khẹ vbene. A i te mu, te ma tọ ya. A ka. Nọ. Uwu dan wu. Uwu dan wu. Emwi ne ọ vbe kẹkẹ nọ. Vbe ne a wẹ gbe rọ wẹ wa sunu, wẹ wọn ya ta. Ogie rororo. Ẹ nọ, baba, ẹ nọ o. Irẹn ke gbe, irẹn ke gbe o. Irẹn ke gbe o. I ka tama ogie, I ka tama ogie mwa, sokpan ọ ma miẹn mwẹ obọ. Ne ọ wa na yan tie iguẹ, ne iran rhie a die iguẹ na. Ne u fa wẹ ma bọ mwẹ, ọ ma yayi. Ọ wa ni di iguẹ dẹ. Iguẹ dẹ te wa do ke, ọ wa do zẹ na iguẹ dẹ. Iguẹ dẹ te wa mwẹ ko yọ dia, do zẹ na iguẹ dẹ. Sokpan baba, mẹ rhiọn wẹ nian. Bọ ẹdẹ da ma rhiọn wẹ. Na ye, ọni ne ma ma ni. Ekhọe gbogbo. Baba, ekhọe. Ọmọ ne ma ya ra, ọmọ, erha te kpa rria wa, erha vbe lo mi, erha ghi, ọ digbe. Baba, iguẹ dẹ, ẹ ti wẹ, ẹ ti wẹ. Te imẹ tama uwa, ẹ wẹ dẹ a yin mọ, te imẹ tama uwa wẹ irẹn do zẹ ni. Ama, Baba, wa hin wẹ na. Ẹ ma wẹ, ẹ ma wẹ ye. Ẹ ma wẹ. Ẹ ma wẹ. Ẹ ma ke kpa rria wa rẹ, ọ kha ma sẹ wẹ, ọ nọ rhirhi kọ wa kọ wa gbe gbo zẹ na. Wẹ, ọmọ ya ta, ọ wa la. Wẹ ọmọ ne ọ do ke vberriọ, a vbe tie ẹbọ yọ. Ọ ra ye, ohẹn ka rre nẹ, ohẹn ka rre nẹ. Sokpan mẹ sẹ wẹ ne ọ wa do kini. Ohẹn ya ta, ohẹn guẹdẹ ya ta. Evba kan na wẹ ẹbọ yọ na wẹ fian. Wẹ ne oke roro. Wẹ dẹ ne fẹti gbe yi kẹkẹ otọ. Mẹ na ye ya yi. Iwe nu rere rre o. E o. A khian gbe wa. A i titi, a wa mu uwu di. Vbe na khin na? Wa mu ẹ. Baba ya, ya, wa i mu ẹ kpa ye. Wa mu ẹ. Wa mu ẹ, wa mu ẹ. Baba, wẹ tie. A i wa titi ni, a wa mu fu ẹ kẹ ni, a wa ha ẹ. Emi ọ ya fu ẹ. Emi ọ tẹ wa fu ẹ. Ao. Ẹ lo ẹ ka ẹ. Wa mu ẹ, wa mu ẹ, wa mu ẹ. Wa mu ẹ. Wa mu ẹ. Wa mu ẹ. Wa mu ẹ, wa mu ẹ, wa mu ẹ. Akare, David, wa mu iṣẹ ba ẹ dere. Wa mu ẹ, wa mu ẹ. Here. Wa mu ẹ. Here, ọwọ yẹn yọ a. Denu wẹ ghi yan yi. Ẹ o, u ma ọse ne owẹ do vbe ẹvbo na. Iya. Ọna hu eva kuẹ na. Ẹ baba la, baba la, baba. Iyọkpa. Iyọ. Imọ mwẹ wa la. Imọ mwẹ. Imọ mwẹ wa la. Iyọ mwẹ. Iyọ. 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 Iyọ mu kua. Iyọ. Iyọ. Igho ọkpa eva, a na miẹn wẹ imẹ ọ gbe Enogie. Asẹn ne I khian ya ye ẹvbo na, wẹ ne ẹghẹ sẹ. Adeghẹ imẹ, ima ọkpa, ima eva tama ba mwẹ. Asẹn igho ne ọ rre ọmọ ne u na ni khian ya ye otọ na, te ọ khian sẹ vbe odẹ na. Rhunmwuda ọnii, ke emwa ya viẹ ẹdẹ ukpẹdẹ iyan nọ dee, obalọ, oyanghan, ẹ i iran khian miẹn vbe ẹvbo na. Ne ibiẹmọ te iran khian tobọ iran ye obọ iran ya tọn ne otọ gbe ivbi iran yọ. Ẹyẹn a lẹ, ọkpẹ iran a lẹ. Oghọghọ ne ọ rre otọ na ọ fo nẹ. Zẹ vbe asẹn igho ne ọ rre ọmọ ne u na. A khian ya sobọ ye egbe o. Gbogbo ighẹghe o, o ima. Gha dee. Iwe rere o. Eo, ẹi mwẹ o. Iye. Iye vbe iye mwẹ o. Eo, ẹi mwẹ o. Baba. Koyọ. Kuabọ. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ, deghẹ emwi ne ọ sunu da, duẹ idẹ. Vbene ẹvbo na ghi ye na, wẹ vbe ọtuẹn, wa ghe otọ ivbi owẹ yi. Mọ baba yọ. ma rẹn vbe ọ khian zẹ vbe egbe idẹ na. A ghi te ka vbe gbe ẹghẹ ọvbokhan ni, a ghi te do egbe ẹki vberriọ ni. Wẹ wa da mwẹ. Ọ ma baba yọn. Ọma. De ne a mu evbare rre. Ọma. Kọ aba. Ọtẹn wẹ ọ rre owa? Ẹ, ọ rre owa. Kọ aba. U khama ẹn o. O yan baba. Ẹhẹn. I gha vbe ọghẹdẹ na. A ghi na sẹ owo ye vbe ọ zẹ. Ọba vbe tọ mwẹ ye ukpọmọ ọkpa. Iye. Eo. Ọna ẹfe ne a viẹ dọkpa. Egbe ba. Irẹn ọkpalọ. Egbe ba. Eo. Ah, ya o. Ya o. Wa ya bọbọ wa o. Hey. Iye. Ah, u lele a. Wa i lele a. Tu wa re wẹrẹ. Ẹ, baba. Hey. Ẹ, baba. Ọmọ ti mẹ. Ọmọ ti mẹ. Iye. Agbọn ti mi gbe o! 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 Iye. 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 O. Ne iguẹ dẹ ya ya sẹ ne ẹvbo ni. Ẹdẹ ne ọ wa gba vbe ikpẹdẹ iran ọgọngọngọn. Ẹdẹ ne ọ ke wa zẹ edun na. Ọ biẹ ọmọ ye ọmọ ya mua. Ọ gbe ẹyẹn a lẹ, ẹyẹn gha lẹ. Ọ biẹ ọmọ ma ọmọ ya mu mwẹ. Ọ gbe ẹyẹn a lẹ, ẹyẹn gha lẹ. Emwi biẹ ọmọ, iran ghi tobọ iran ye obọ ya mu ovbi iran ye otọ. Orinmwi na kpọ gberra, ọ na kpọ gbirri. Mudia! Iwẹ fi otọ yọ wẹ o. I, ukpe kode na. Ina to ni afu ya no ke bu na. E ya keke. Ọ wẹ ma. Imẹ mu akhe ogie na wi rhie ẹzẹ. Mẹ sẹ ẹzẹ, imẹ mẹ ru rhọkpa sa. Iran ni rhie oke, wọn oke, oke rre ẹzẹ ni na. Akhe wa fun obọ da, akhe na wa wu. Vbe camera vbe a sẹ owa vbe, ne mẹ gbe mẹ ba khe, ah? Mẹ ma miẹn sare, akhe ma miẹn sẹ owa. Mudia, de ti mọ ma rhie vbe. Inu ni vbe rhie okpia ni a ghi gbo. Iran nọ ke ni a fo, e ya kẹkẹ, e ya kẹkẹ igho otọ. Egbe wo na wẹ mẹ nẹ. Yẹsẹ gbalẹ mọ kpakpa, I ma miẹn rhọkpa kọlọ. Zẹ wa di mẹ, mẹ te mẹ vbe do wa do na mẹ kere sa mẹ. Ya na mẹ kere sa mẹ. Eno ji na wa gẹ ya ni nọ wa. Iyan o, ize o, fi gbo, ya sẹ gba mẹ kpakpa. Wẹ gẹ rhie nọ wa, wo mẹ mọ sunu vbe igho na. Hey! Mẹ wu nẹ rẹ na o. Ai, ke wu nẹ o. A mẹ ma miẹn sa, a khe ma miẹn mu yo wẹ ra mẹ gbe wan nẹ. I mẹ ghe de yo bọ. Ẹ i vbe khuẹ vbe a zẹ. Ofo. No dia de mẹ khuẹ, mẹ rhie rẹ. I ma ba mẹ wu. Evbu nẹ ghi ma o. Baba, ẹvbo lighi. Unu wẹ miẹn a, egha ẹrọ, amẹ ẹrọ, ẹzẹ ra ta. Mẹ wa vbe na, u wa rọ gbere. Ọtọ nọ na. Mẹ rhie vbe ne ovbi adesi, ne ovbi adesi. Emu ye iwu no, ede gbe ne mẹ wu vbe ima na. Sagonosi, I ya yi wẹ gue ide, ọ ma kpe ọkpa eva, kube ne I gue ide, kube ne ọ ya sẹ ye ẹvbo na. Emwi ne I gue ide, emwi ne ọ wa ta, ọ wa sunu. Ọni ma khama wẹ wẹ ovbi ẹre ma, ọ ma, I gue ide ma ọkpa eva. Iran wa gbe ye otọ. Ẹvbo, I ya yi. Na, u họn wẹ ọ na wu, ọ na wu, ọ na wu. Ah! Wẹ jẹ mi. Wẹ, Adesuwa. Iya wẹ. Ẹmwẹ, emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo, ẹ ma wa ta. Vbọ sunu na? Alọ na bẹ. Ẹvbo na khuẹ ye, wẹ ne ọ sunu. Iran wẹ ovbi ya bẹ ye uwa. Ovbi ya bẹ ye uwa. ugbo. Iran wa gha rrie ugbo vbe ẹna, ọ na ya vulo iran ne ọ khẹ vbe ugbo, ọ ghi wa vulo, ọ na wa dẹghe otọ na wu. Uwẹ emwi ne ọ gbe na, evbare vbe ẹko. Wa mẹ. Vbene imẹ wa na, ẹko balọ imẹ, vbene imẹ wa vbe emwa na. Ọ ma rhie vbe ne ovbi a de sin, ne wa ya de sin. Ose, ose, ose. Ọ wa wu vberriọ. Ọ wa wu, ọ rre evba, ọ rre evba. Ọ ghi gue dada wa fo mẹ, kpa ye otọ rre. Imẹ ne uwẹ, ne imẹ ya yun ya sẹ fẹ. Ẹmwẹ nẹ ghi ma o. Ma miẹn ẹsẹ. Ọ ghi gue dada mẹ kpa ye otọ rre. Ọ vbe wa vbe sunu. Iye, iye, iye. Ọ vbe vbe kpa o. Ọ vbe vbe wua. Ọ vbe na rhie ki. Ọ vbe na vbe wua. Esther. Ma sẹ wẹ. Sabe ẹmwẹ. Emwi ya ma. Vbọ ghi na gu mwẹ guan? Ọse mwẹ na, ọse owa ima, ọ te do wan mẹ, sokpan ma rẹn emwa mẹ, ọ ya mwẹ ya sẹ owa ruẹ. La uwu do a mianmian ehe vbe sa ni ima. Ma te vbe iye vbe ọ le evbare, nene amẹ ne ọ ya le evbare, ọ ma wan, ma te te wan ni. La uwu wan mwẹ egbe mwẹ. E wa i mianmian ba ẹre. Ẹghẹ mwẹ ya sa ne uwa nian, sokpan ọkpa nọ, ne uwa kẹ ban. Ẹ i je vbe mu mẹ ni wọn. Wa vbe mẹ, na mẹ ma gu vbe si mẹ wọn. Ọ ye kere. Mẹ ni wẹ na, mẹ te so wa vbe mẹ ya ka. Ma mianmian wọn. A hiẹn wọ nẹ na na. Gbe wọ nẹ o. Vbene wọ na na nian? Ma o. Wẹ vbe gualọ do ghe odọ, ghe odọ, do wa vbe mianmian wọn. Amẹ vbo. Wa ka vbe gualọ nẹ. Wa ma wa rrọọ vberriọ. Ma o. Ma vbe gualọ vbe otọ ni ma rhie. Ọ ma, ọ ma wa ya gualọ. Enikaro. Enikaro. Do miẹn ruẹ fan. Ne a ye na wegbe egbe nẹ. Mẹ sẹtin ne a ye na. Hàn? Wẹ i dẹ. Lahọ. Lahọ. Ekene ne a ya ke dee mama yan. Hàn? Vbene I wa miẹn wẹẹ, ẹvbo na khian, ne ọ biẹ ọmọ kpa, I dughe ẹkpẹn rre. Hàn? A bu iran lẹgbegbe, erha i ghi miẹn ẹre, a ma ghi miẹn wọn. Vbọ ne ọ te wa mwẹ emwi okọ, mẹ ghi mwẹ emwi okọ. I na ya dee na, vbọ sunu na, vbọ sunu na, vbene a ke dee na, hàn? Lahọ, lahọ, eke ima na wa be emwi kunu ya bi ima. Wẹ tọ nọ sẹ. Lahọ, ighẹ ima nọ sẹ ruẹ, ne u vbe ya bi ima. Ọ ma ọkpa mama eva. Ọ gha nọ ekpete, ọ gha nọ na wa ye na. U ya ya ẹn? Iye mwẹ, ẹmwẹ ne I khama ruẹ na, ẹ i te ghi ghi tẹ. Epa ọba khara yi, ọ tobọ ẹre wa kpe iye mwẹ ku. Uwẹ sẹ vberriọ wẹẹ okpia na, ọ ne ẹvbo na dee, rẹn ọkpa ẹre nọ. Ọhan iran gele wa tama uwa, ọnii ẹmwata nọ. Hey! Okhuo rre ni o. Ẹre iran wẹ na. Eke suẹn na, ne a i na miẹn wẹẹ olori vbe owa, ọ do zẹ ne a wa ye na. Vbe ofure khian ya rrọọ na. Iran na wa ghi rre ne ọ ma kpẹ, iran na wa ghi baba. Eni biẹ mwẹ ta nẹ wẹẹ, ke wa ya sẹ uzọla eva, ofure ma na rre ẹvbo na, ma ọtẹn mwẹ nọkpa, mẹ i ko rre nẹ ọkpa. Dama eva ye rre nẹ. Ẹ u vbe otọ mwẹ na, mẹ vbe kere, mẹ vbe kere ma. Ẹvbo erha mwẹ vbe ru ye mwẹ, ẹ i ma. Mẹ vbe kere ma ni. Eke ne ọ rre khin, ovbi iye mwẹ lẹ o. Eni ma dẹ. Erha ikhan ni vbe a miẹn vbe a re o. Ọbiọmọ ma miẹn ọmọ ya. Ọbiọmọ ma ọmọ ya. Wẹ tama. Hey! Ọmọ mwẹ wu na. Ikpa o! Rhie owa o. Erha nọ vbe ra. A ma rẹn wẹẹ ọvbokhan Enogie deba obọ nii ne ọ gha rre ẹvbo nii, iran gha rre uwu na ye na. A na miẹn ighẹ Iguẹdẹ na ya ye uhunmwu khin wẹẹ emwi ne ọ ma ọkpa ma rẹn eva. A wẹ ẹdẹ ne ọ ghi sẹ ọfurre yọ, ọ wẹ na gualọ ivbialeke. Irọn, iran na gie iran rrie ẹgbodogode. Ẹgbodogode, iran ghi gie iran rrie. Ibiẹleke ikhuo irọn ne ọ ma rẹn okpia. Emwi ne iran ghi miẹn vbe ẹgbo nii, ọ ghi sẹ ọfurre yọ vbe nẹ. Iye, de eke ne iran na miẹn avbe ibiẹka ikhuo ne ọ ma rẹn okpia, de eke ne iran na miẹn iran ne ọ gha rrie okpia ọdọ do. Ẹgbodogode nii. Iyọbosọgbe. I rre do miẹn do lahọ, I ma ye vbe ẹvbo ima vbe otọ, ọ gba gbẹn ya egbe nẹ. Ọvbokhan nii ne ọ gbe ima Enogie, ne ohẹn wẹẹ ne a ya tọn ye otọ ke irẹn ke ẹmwẹ ne unu. Ẹmwẹ ne ọ khare vbe a mu iran tọn ye otọ, ọ suẹn a sunu nẹ, ne u lahọ, ne u gu ima rre. Ọ ya mwẹ rre. A wẹ ne a gbe vbe ẹdẹ, unu a gu sin mwẹ na mẹ vbọ. Ẹdẹ wẹ ku emu yọ a, ẹmwẹ na mẹ vbọ. Ọ na zẹ wẹẹ, ọkhọn ko gha gha rrie okuo, ọ ghi sẹ orhu evba ye owa, rhunmwuda wẹẹ a ma rẹn ne egbe tua, a ma rẹn ne ẹko zẹ. Ọvbokhan ne uwa gie ẹmwẹ nẹ khẹ, rhunmwuda wẹẹ ọ ma rẹn ọkpa, ọ ma rẹn eva. Eu! Etede! Ọ do wi bẹn rrie ẹki, ọ na mu atẹmila. Ọ ghi kẹki dee ke eku mwẹ ke ọ na ya di ye ọkhọ, a ti ye ọkhọ, a tu ye ẹghẹ na. Te ọ yan ẹre tie dandandan kha sẹ vberriọ wẹẹ iran ye ẹvbo uwa kpotọ ne ọ gbẹe. Ọ gbẹe yan a lẹ, ẹyẹn gha lẹ, ọmwọmọ, ẹvbo ọmọ ya mu. Ebiebi ne kalokalo khian so na, vbe ne a ma na rẹn emwi ya ru. Owu dan idan. Vbene ọ biẹ ọmọ gha na tobọ ẹre gha mu ọmọ ne ọ biẹ ye otọ, ọna emwi ne ọ ma he sunu ẹdẹ, ọ na tie wẹ do. Iyọbosọgbe, ẹhọ, wẹ ma rre. A rhe khian na, evba ọ gbe ekẹn, ọ rre uwu ekẹn. Emwi ne ọ si ena ya, ọ rre adesẹ ẹvbo uwa ni, katekate, owa ogie mwa. Ẹzẹ akun lughu rre, ọhanmwa nẹ, ọgbọ mwa ni biẹ. Ọmwa ne a wẹ ne ọ do dọlọ ẹvbo yi gha gha rria ẹre, ọ ma miẹn wẹẹ ekeri rrọọ na vbe rrie. Iyọbosọgbe, udu emwi na ọ ma vẹ nẹ. Agbakozi. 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 Kẹkẹrẹ, esọn nẹ rriẹ. Ọ rre ototọ ẹmwẹ na. Iran kha wẹ iba iran wẹ ne iran mudia da mwẹ tie dandandan. Ifian kuọgha rhunmwuda wẹẹ ogidigan ne ẹbọ ne ọ gbe vbe ẹdẹ ne uwu ikhọn ọmwa, a na ke ọmwa rhie obọ gie ẹwae ne ogidigan ne okaro. Alughan rre ẹbo vbe ẹbọ. Ẹbo iran ya mu ẹwu uwa rria ya sẹ egbe ẹguae ne ogie, sokpan Ohẹn ẹmwata ẹ i khin, ẹbọ ẹ i ga. Agbako zẹ osẹn nẹ rrie, a sẹtin kha wẹẹ, iran ma ọkpa evbare nẹ vbe uwa ye erhan. Orhiọn gbẹlẹzẹ afiangbe gidi. Oyibo. A khian ya sobọ ye egbe o. Eni ya gberra mwẹ. Emwi mẹ ghi ho ne uwa ru na. Emwi ne a gha ru ne ẹvbo na, ne ẹvbo na gha ye na dehẹn, ẹ i ghi nọ. I ma nọ sunu hẹ, I ma nọ, I ma nọ na wẹ. Ọ gha ru sẹn, dẹlegbe sẹ ekene ya wẹ ne eso, ya ye iye eso ne ya ghe eso. Esọn nẹ rrie, ẹ fianfian ma. Ovbi ya. Vbene a ta, vbe a khian ne iran do gha ma. Yare! Esọn, ọ gha tọ kpẹre. Ẹo, ọ mobọ wẹ ighẹ ogie mwa. Vbene uwa ya wẹ, ọmwa ni enogie wa kabọ wa wẹ ẹmwẹ gua ni, ne ọ wa wẹ ẹmwẹ sa yọ. Ne ọ wẹ ẹmwẹ sa yọ. Ẹhẹn, ọ wẹ. Amẹ ni, a khian mu amẹ ni na. Ọmwa ne ọ khian mu amẹ ni ne enogie, ne ọ wọn. Wa fi ẹmwẹ ni ta werriẹ. Ya wẹ ne u kha ogie ọbọ. Ọma, a khian iyare nọ. Lahọ. I wa khian iyaro, erha ọkpa wẹ le, erha ọkpa wẹ la gha lo. Iyare! Ọna wa gbe rua. A na miẹn wẹẹ, ọvbokhan ne ọ ma ọkpa ma rẹn eva, ọre I ya ye uhunmwu khian ọre. A na ya gie emwi ne ọ ma khọn rẹn. A ya ru ẹre ọ ru ima ẹre. Uze bubẹ ye ima ro. Vbene I ka ye ta ẹse, ẹ i gha ye vbe werriegbe vbe ta na, wẹ, emwi ne ọ gberra, ọ gberra nẹ. Imẹ ghi rhie ọkhẹ ya dee, ne ọ gberra gberra nẹ, ne a la wowo. Emwi ne a gha ghi ru, ne ẹvbo na do werriegbe dee, emwi ne I ka ye ta ẹse, ẹ i ra na wẹ. Emwi ne a gha ru, ne a sẹ ọghe ogiọbo sẹ ọbo. A wowo, a gie ẹkpẹ gbe. Ogiọbo sẹ ọbo. Ẹvbo gie mwẹ rre, ma do nọ vbene a khan khian, rhunmwuda ẹzẹ gha ke odudu, u ma rẹn ne ọmwa ne. Ma lẹ egbe egbe, ya sẹ egbe ivbi rri, I ya wulo. Ẹvbo ma dẹn, ehe ya lehi, ẹvbo na wẹ ne I gu wẹ gha dee. Ne u gu ima gualọ otete emwi ne ọ gha sẹ ọfurre yọ, ọ ya mwẹ rre, Ogiọbusọ. Agbẹmwẹ o gha mu mwẹ. Agbẹmwẹ o gha mu mwẹ. Ọmwa ne ọ gbe ogedegbe ne ọ bo ghe ọgba mwẹ na re nẹ. Agbẹmwẹ gha mu mwẹ o. Ohu gha miẹn ọbo ọtie. Emwi mẹ ne imẹ gia ru. Evba vbe sẹ evba, emwi de, ẹ gha miẹn ọkpa. Emwi nọ ẹki na ke suẹn, ẹki na vbe ẹki na ke vbe ẹki na ye mu ye otọ. Sokpan, okhian na, ẹ khian okhian na te ru nẹ, na ye ivbi ọmwa khian. Ẹgbo na keghi vbe gbe, ọ ye kalo kalo. Vbe ovbi ọvbokhan ghe ne I miẹn vbe ughe, ovbi ọvbokhan ghe ne I miẹn vbe ughe, ọ ye vbe uki, ọ ye vbe owẹn, ọ ye vbe azugban ne ẹmwẹ ne ovbi olokun, ọ ye vbe ẹyẹ ẹre o. Nọ wan, okhian na, ẹkhian okhian, a te ma ye ovbi ọmwa khian vbene I ka ta ẹse. Ọmọ nii, ne uwa gie emwi ne khọn ẹn nii, ọ keghi ye asẹn igho ya tie ẹbọ ne uwa. Vbene a ma na miẹn asẹn ni sẹrriẹ, ọ lọghọ, a wa do bi do kpannọ. Eke ne a rhie, a i sẹ ọe, eke ne a ke dee, a i sẹtin werriegbe. Sokpan, emwi ne a khama wẹ na ru na gha sẹtin ruẹ, irhi ne ọ fi ọkhẹn ye ẹki, ọ vbe fi ẹe werriegbe. Enikaro, wa wẹ sẹ. Yọbusọghe, I mwẹ guan. Wa gualọ emikhuo emwiyan ne ọ ma he họn okpia. Ọ khian sẹtin vbe okhian na. Emikhuo emwiyan ne ima he họn okpia. Ee, vbe a ya miẹn eni ẹvbo ẹvbo? Ẹbọ ọkpa yan ẹre ga, ọ vbe mudia ne iran. Ediọn ne ẹvbo nii, kẹkẹ otọ ne ẹvbo nii, ọ gha vbe mudia ne ibiẹka na. Enikaro, a wẹ sẹ, enikaro. Iyẹn nuhi, wa ma he fi egbe mwẹ dẹ, wa lahọ, a dia lẹ egbọ na, Uzagun ne Uzagun wa. Wa wẹ ẹse. Ọ wẹ iran gu wẹ guan, u gha da mwẹ. A owa, okhuo rre ẹvbo uwa na tie owa. Owa rrọọ. Owa. Ọnii nọ ka. Sorry. Ọrọ. Ovbi mwẹ wa ni khian ogie ọbosọbo. Enikaro. A biẹ ye uwa. Ọna vbe rrọọ. Unu ne khian ọnii nẹ. Osague. Osague rrọọ. Ọmọ owa. Ne okiekie na, a kakabọ mu egbe yọ na, rhunmwuda wẹ, ọ gha ru ta nẹ. I ma gue o. I ma gue o. Uwu iyọn na, rẹn ọ khian gha rhunmwuda. Okhian ne iran rhie na, ẹ ọghe ovbi ọga, ẹ ọghe ovbi ọvbokhan, uwa kakabọ mu egbe iran re. I ma wa kha nian wẹ ya yo, iran yo ghọghọ rre rhunmwuda wẹ, ọmwa na khian ya vba fi vbene ima vbe uwẹ guan na, o ye muẹn. A gha dobọ miẹn wẹ ya yo iran ma vbe rre, wa i vbe miẹn egbe uwa ya gualọ iran vbe ne ọ ma he ho okpia, wa dọlọ gie vbe vberriọ. Ẹvbo uwa ni, ẹvbo uwa ni, ọ wẹ te ghi a khian dọlọ gbẹre. Eu! Orhiọn gbẹlẹ zẹ. Eu! Ogie bu sọgbe. Iran vbe. Ogie bu sọgbe. Wa ya mu egbe ye iran ye. Enikaro ne ọ vbe sẹtin do mu ototọ ẹmwẹ na, iran vbe rẹn vbene iran ya mu egbe ye iran ye. Vbe ọ wẹ wẹ, wa ghi sẹ ogbe, u ghi ye ẹmwẹ na vuọn mẹ ye ẹvbo ruẹ. A ghi gie ne a tie idanmwẹ dọghẹ, wa ghi khama emwi biẹ iran. Ọ, usẹn ne ọ dee, iran bu mwẹ gha dee. Wa gha lu amwẹ ma ma ya fẹ ne ọ fẹko wa ni vbe otọ, I gha vbe rẹn igho mwẹ ya o. Ma, Ogie bu sọgbe, I gha ru vbene u khare. Enikaro, wa ru ẹse. Ovbi ọvbokhan ghẹ ne I miẹn vbe ughe. Enikaro. Ovbi ọvbokhan ghẹ ne I miẹn vbe ughe. Ọ wẹ erha irẹn gbe ghe erha irẹn mu. Ọ wẹ emwi rhọkpa ghe vbe ghi mu irẹn na wẹ de emwi ne uwẹ ghi ye kekọ. Ọ wẹ mwẹ gha ba bẹghe irẹn khin, ẹre na wẹ larre ọvbokhan na. Ototo ghi dian na ba be ye. Ototo ghi dian na ba be ye. Ogbo i ghẹghe o, orinmwa. Gha dee. Ya, ovbe na khian. Ya. Ọ na ma rhie egbe nẹ, iran mwẹ evbare. Ọ lele ikhuo na da lele ye ẹzẹ ọgẹdẹ yi. Vbe ọ wọ na yi? O egbe na khian, Osato. Ọ na Osakanmwẹ. Osakanmwẹ ọ dia. Ọmọ ne gia rrie ye. Sato. Labi ye kebe ne ọ ye ne ọ kpaegbe vba ni rre. Sato. Ovbi ọkhan na. Sato kpaegbe. Da lele ẹzẹ ọgẹdẹ. Mudia. Dọ wẹ ne ọ gbe yi. Sato. Sato. Hey! Osato wa. Sato! Sato. Sato. Osato wa. Ọfo. Sa! Ewa! Kadodo iye, kadodo iye, adaghian eva e, imẹ ni gha la oye, do sumwẹ ogha yo. Kadodo iye. Odotu e. Ọmwa wa. Odotu e. Ọmwa wa. Ọ tama mwẹ. Wo sunu. Ugbẹghe na ya na fa la khian sẹ. Ena ya wa sunu. Ovbi iye mwẹ ọkpa ma eva. Ọ ma ọkpa, ọ ma eva. Iran wẹ oloi vbe ohẹn, ọ do ẹki ne ọ rre iran obọ. Iye, ọ do ẹki ne ọ rre iran obọ. Ovbi iye mwẹ ma ọkpa, ọ ma eva. Ọ na wa ye unu sẹ fia ye ne ọ ma ọkpa eva. Ọni vberriọ wẹ iran ba ọghe. Ọghe ne ọ khua vbe iye mwẹ. Iye, iye, wẹ ide, ẹ o baba, emwi uye vbe ru. Oteta, ma bro, mama ya yi, oteta. Iye wa khian na ẹ. Oloi vbe ohẹn, ọ wa si na wa se na. Enyagha nyagha ne ọ wa fue ya na, iran eva si na wa se na. Iye, wa khian na ẹ, wa khian na ẹ, Osanobua. Hi, hi, hi. Ye. Vbene wa gu wa guan, vbene gu wẹ guan na, evba ọkpa ẹrọ na, ẹrọ, evba sẹ evba, iye mwẹ, ọ i mu evba ẹlẹ, ọ i mu evba ẹlẹ, ya wa, ye, ya rre evba, ọ wẹ evba ẹrọ, ọ i mu ẹlẹ, ọkpa deba mẹ, vbe ọkpa ne ọ rre owa ima ẹrọ. Wẹ i khian na ẹ, egbe wọ mwẹ. Emwi gu ẹre dẹ wa da mwẹ. Osanobua. Wa da mwẹ. Hey! Ovbi mwẹ, I rrie owa, ya ya tama eni biẹ mwẹ emwi ne uwa, emwi ne uwẹ wa tama na, ya ya tama iran. I rrie owa, I rrie owa. Ya sẹ ọghe izẹ ye uwa. Ọ ma ya sẹ evba zẹ kpe. Iye, iye, iye. Guẹdẹ. Guẹdẹ, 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 ẹ o baba. Ẹbọ ọghe Guẹdẹ, ọ wa to vbene, ọ wa to na, ọ wa to na. Ọ vbe do a ne ogie, vbene ọ ta sẹ, a ma miẹn ne ọ miẹn ẹre vbe obọ. A ma miẹn ne ọ miẹn ẹre vbe obọ. Ghẹ nian, a ma fi ekpa, a ye gbe iwe nẹ. Emwi okọ rhọkpa ghi ma. Ne ọ mẹ rrọọ, a i wa ye ugbo, wa ya kọlọ emwi okọ, e ya kẹkẹ ye erhan. Ọ wẹ wẹ ba hiẹn ye. Enọtẹ, ọghẹdẹ ne ọ rhie okọ vbe ima, ma i gbe, ma wẹ ne ima va ya, eni ya ne ọ wa rre uwu ọre ya rhie ya. Ọ kẹkẹ, ọ kẹkẹ. Hẹ. Wa i khian na ẹ? Ha? Wa i vbe ru ọna ẹre na, wẹ i dẹ ne ọ sẹ mwẹ. Ah, iran wẹ gbe. Iran wẹ gbe. Osanobua kpa ẹre. Wẹ i dẹ. Iran wẹ gbe. Sumẹ, sumẹ o, ẹhi o. Sumẹ, sumẹ o, ẹhi o. Sumẹ, sumẹ o, ẹhi o. Ọ ma o, ghẹ hi ọ ma suọ ọmwa o, nana ẹde. Sumẹ, sumẹ o, ẹhi o. Sumẹ. Eo. Ima oni yo, ima oni yo. Eo. Ima oni yo, da ẹghẹ tama rẹ wẹ. Eo. Ima oni ye ẹgbo ni, da wẹ ne I gha rẹn ẹgbo ni, I gha yo. Ima dia vbe owa wa, ọ vbe ne wa ya gbe egbe mwẹ wa. Ima oni yo, ima oni yo. Enise, wẹ ghi vbe ebe ne u tama wẹ wa gbe egbe wa, u ma wẹ ne u ye ẹgbo, u de ne u tama de ma kha wọ. Ya wa gbe egbe mwẹ wa, ima oni yo, ẹgbo ni ọ ka gbe, eo, ẹgbo deghe deghe, ima oni yo. Osagu, ima oni yo, ya wa gbe egbe mwẹ wa. Emwi ne ima kpa eva. Osagu, ima oni yo. Onise, Onise, ivie nẹ, Onise, ne ọkpa sunu, ivie. Efiafiama ya gba okhe wẹ, Onise. Ima oni yo, ya wa gbe egbe mwẹ wa. Ivie nẹ. Ima oni yo. Iwe ite. Iwe ite. Iye, u bẹghe ne agbọn ọmwa ẹre. Iye, u bẹghe ne agbọn ọmwa ẹre nian. Agbọn ọmọ kua. Osanobua. Iye. Ah, enikaro. Enikaro mu wa ye. Iran miẹn mwẹ kpokpokpa. Iran miẹn mwẹ gbe. Ẹo. Iran miẹn mwẹ gbe. Ẹo, ye. Ọ sunu nẹ. Ẹgbẹ wọ mẹ. Ẹo, iye. Ya na wọ mẹ ne ọ balọ mwẹ. Ọ balọ mwẹ gbe. Mẹ ne ọ fi ọmọ balọ mẹ, ọmọ wẹ ni ye. Iye. Wẹ nian. Ọmọ nian, ọ nian, kpari avbe ẹgbẹrẹ ẹgbẹrẹ. Iran wẹ mẹ wẹ nian. Ẹo, ẹo, mẹ ne ya ya miẹn vbe egbe. Mẹ ya ya miẹn vbe egbe. Isẹ. Iran wa ma ọkhin, ọkhin, ọkhin ya miẹn vbe. Isẹ. Iran rhie ma ọkhin ya miẹn vbe. Isẹ. Emwi ne iran rhie te ọkhin ya miẹn vbe. Iye. Ukpa ọkpa, ukpa ọkpa. Emwi ne ọ vbe gbe ọmọ ọmọ ba na, ọmọ ọkpa, ọmọ eva. Ọmọ ne ogie, ọmọ ne uwa, iran gbe mwẹ ọmọ kua, iran gbe mwẹ ọmọ a, iran miẹn vbe egbe, iran miẹn vbe egbe. Osanobua ne ọ ghe tua. Vbe orhiọn mwẹ ghẹ ya mwẹ fẹ ọkpa, I na rhie abe, iran na gbe mwẹ ọmọ. Baba, arriọghẹ ne ọ khẹke ne iran kpọkpa. Arriọghẹ ne ọ khẹke ne iran kpọkpa. Gha dee o. Iwe ne u rere rre o. Ọse mwẹ, wẹ na miẹn wẹ ọrẹn ne ọ ma rẹn ma dẹ, ọ na zẹ ima ba iran ni rhie ẹgbo. Vbene uwẹ tae na, ọkpa mẹ di, wẹ ne iran rẹn wẹ ima rhọkpa ma rẹn okpia. Ọghe ẹmwata, mẹ ma rẹn okpia. Mẹ ma rẹn okpia o. Vbene ọrẹn na zẹ ima ba, mẹ te wẹ vbe rẹn okpia nẹ. Vbene I kherhe sẹ na. Laghe vbe odọ avbe kherhe sẹ ọe. Ghẹ, ne ọ wa di mẹ vbo, mẹ rẹn ọse rriọ wẹ ọmwa ne ọ la wẹ ẹgbo ni, ẹ miẹn uhunmwu ya ladian. Ẹgbẹe ovbi mẹ vbe orhu. Eko ọkpa ẹrọ ne imẹ a jọ vbe ẹvbo na, imẹ na werriegbe rre. Ẹgbo ne kherhe ni. Ya je ẹgbo ni, I ya rre mẹ khin ya rre. A rre evba, emwi ya mu wan yi. Ọ mu mwẹ. De ọmwa ne ọ mu wẹ ba na, de ọmwa ne ọ mu wẹ na. Ọẹn, uwẹ obọ ẹkan ma hia khian. Ọ viọ ne ukhun ni ima egbe na. Vbene u ta na? Ọ viọ ukhun ima egbe na, ima ni miẹn odẹ, a mu ẹwẹ da. Gele. Iya! Wẹ a rhie imẹ yeke, orhu orhu oda, wẹ a rhie imẹ yeke. Ọ wẹ ne wa ladian wẹ gbo. Ọ na. Yọ na. Ọ ma do kha vberriọ. Imẹ mwẹ na, ẹmọ ghi rre mwa. I wa rrie owa, ya wa vbe yẹ mwẹ ne iran la gbo. Iye nọ ni, wẹ eke ne uwẹ rria, ne u na mwamwa iye, wẹ eke ne u rrie. Iye ne uwẹ mwamwa na. Ẹgbo nọ na, ẹgbo ma rrie. Ọ ma o. Ẹgbo nọ na, ne ima vbe miẹn de vbe miẹn mwẹ ẹgbo ni. Ọni wẹ mu, emwi ya mu ohan yi. Na rrie wẹ mwamwa iye o. Ọ ma. Azẹkpọ sẹ mwẹ. E o, ẹgbo ma rrie ẹgbo o. Wa ya mwamwa emwi, u ma eke ne u rrie. Osanobua. Eo, ẹhi mwẹ o. Iye. Iye. Ọ te ru ni yo, eni biẹ mwẹ ke irẹn ma ru ni yo. Sokpan ọkpa nọ, ima na jo, iran wẹ te egbe ma ọ khian gbe ẹvbo. Ọ na miẹn ọkpa si ẹvbo rriọ, irẹn jo, irẹn jo. Ọghe imẹ ne ọ rrọọ, vbe na miẹn wẹ ka mwẹ ba osun ne ọ rhie ukpo. Emwi ne ọ kan ẹvbo na nẹ ye yi, Ọ na vbe ya khẹn ọse mwẹ Iguẹ. Emwi ne ọ khian ta vbe sẹtin wẹ, ya zọ, ya wa zọ. Mẹ tobọ imẹ rẹn wẹẹ enikaro gha ye ẹgbo ni, gha sẹ owa. Mẹ ọ khian ka sẹ owa. Ẹtin enikaro gha sẹ owa. Mẹ ọ khian ka sẹ owa, mẹ ọkpa ọmọ okhuo ni ye mwẹ, mẹ ọ khian ka sẹ owa. I ma ho okhuo nọ, I te ra wu fo. Ya sẹ owa. Ya sẹ owa. Ẹtin enikaro. Ah. A ma rre nẹ, a rre nẹ. Mẹ ne ima ọkpa eva, I vbe esi vbọ na. Eh? Vbe a tọ wẹ. Na gbe ye ne ọ ma ọkpa eva igho. A wa gbe ẹgbẹ mwẹ nunu. Ẹmwẹ nunu, a gbe ẹgbe. Iran wa okpia, iran okpia, iran je mu si na yọ mwẹ egbe. Ọ ma. Okhuo tota ye kọkpa, okhuo tota ye kọkpa. Okhuo tota ye kọkpa. Eno mu ko ma ma sẹ mwẹ. Ọ ma vberriọ. Eno mu ko ma ma sẹ mwẹ. Ọ ma vberriọ. Enikaro ne ọ zẹ ruẹ, iran ẹvbo sẹ ne iran na zẹ. Iran vbe su wẹ yo, iran vbe su wẹ rre. Isẹ, iran su ima. Iran su mwẹ rre o, iran ma su mwẹ rre, ọ sẹ okhuo. Enikaro. Ọmọ, ne uwa gie nọ. Orhue. Baba. Ide. Are o. Bakọ, u rhie o. Ire, tie. Oyo. Kua ba. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ, rhunmwuda okhian na ne uwa khian yo, u ghi lahọ vbe nẹ. Rẹn wẹ wa bun ne khian, ẹ ya ru emwi ne ọ ma khẹke. Iyo, baba. Ẹgbo ne u rhie na, ẹgbo do gode nẹ. Agbọn vbe ẹrinmwi, ọ khan ya miẹn egbe. Ma miẹn eke ne u rhie rre, u mu aro yọ. Iyo, baba. Ẹ wẹ ne u khẹ, baba. Ọbokọ. Baba, emwi wa da mwẹ. Rhie ẹmwẹ vbe da mwẹ nẹ, sokpan ọkpa nọ. I yayi wẹ u gha yi ya ẹre. Usẹ, baba. I gha ya gu enikaro guan. U kherhe ne ẹgbẹ mwẹ, iran gha su ruẹ rre, gha su ruẹ rre. Isẹ, baba. Ne ọ ma da ne ediọn ne ediọn gbe. Eo, iyẹkpẹ ku uwa ghe ediọn mwẹ. Ọ khẹrẹ ma vbe otọ ghe ẹghẹ imọ. Eo. Ayo na vbe rre, kevbe wẹ mwẹ u ghi lọghọ mwẹ o. Kevbe wẹ ogun u ghi lọghọ mwẹ. Ukpikhi ọvbokhan mwẹ ghi lọghọ o. Eo, kevbe a gie mwẹ ghi lọghọ. Eo, ghi vbe otọ eni na khian ẹbọ. Wa la, wa ghẹ gu mwẹ sẹ mwẹ ẹbọ. Eo, ne ọ ma sẹ mwẹ ẹbọ ghe vbe ghi dee. O. Doi, okhian ne uwa rhie na, ẹ i ne kherhe rhunmwuda wẹẹ, ọ gha lọghọ ekhuọkhuọ, ọ gha lọghọ ẹbete, uyẹn sẹ egbe uyẹn ẹghẹ ne ovbi iye ne ọ ya aro miẹn. Ọgbẹmwẹ gha lẹ, ẹmwẹ vbe gha lẹ. Sokpan, wa ghẹ gie udu uwa khu edunmwu ọka rhunmwuda wẹẹ, emwi eso rrọọ ne uwa gha dẹghe, ọ gha susu ye uwa aro, ọ suẹn nuẹn, wa i yerre, ọ wa rrọọ ne uwa sẹ. A gha fi iyeke egbe, iran fi iyeke egbe, ọ ma kere, iran fi iyeke egbe otọ, a viọ owẹ. Vbe ọ rhirhi gha ye, ọ rre ba rre khọ, oya, a ya si mwẹ ọvbọmwa, rhunmwuda wẹẹ, emwi rhirhi ghi da wẹ, emwi rhirhi, emwi ne ọ miẹn eke ne ọ ke suẹn, ọ vbe miẹn eke na kha na vbe mu otọ, ọ vbe miẹn ẹmwẹ fo. I ma gue o, u danmwehọ mwẹ. Okhian na gha muan, a gha yo, a gha rre, ọre ọ wa ta tobọ. Wa ni kẹre ni vbe lele ẹre okhian na, wa ghi lahọ wowo, wa ghi danmwehọ ẹmwẹ ne ọ vbe ta. Rhunmwuda wẹẹ, yẹn, ẹ i ni ka ru zẹ, ọ khian mu enọ wan ya viọ uwa rrie okhian na. Ogie ne ọ viọ ọmwa khian, ẹ i re ọmwa ne a muan ẹnrẹn katekate, ogie ne ọ ni ka ru zẹ. Ọ gha wẹ ne uwa ghẹ ẹre, wa ghẹ ẹre, ọ gha wẹ ne uwa ghẹ da, wa ghẹ da. Iyẹn ọ kevbe aguan ọ, ẹ ọ gbe ọmwa sẹ ogie. Wa ghi yerre wẹẹ, etẹn, erha kevbe iye iran rre owa, ọ ghi sẹtin vbe ru emwi sẹ uwa, uwa vbe rre wẹ ẹmwẹ nẹ. Vbe ọ rhirhi gha ye, ọ rre ba, ọ rre khọ. Ọ ma wa yi ima wẹẹ, emwi eso khian sunu, eso sunu, sokpan ọ rhirhi gha ye oya, a gha si mwẹ. Wa họn a? U ghi lu ẹwaẹn ruẹ, lele ekhọe ruẹ. Kemwikemwi ne ekhọe ruẹ ghi lu, wa mu ẹmwẹ na da ẹre. Ẹ gie mu ruẹ sẹ vbene ọ zẹ vbene otọ ruẹ gha ru, ne u miẹn da ma kọ ọmwa. Wa. I wa kpọnmwẹ ivbi khian ya miẹn egbe, Kuomisa o. A kpọnmwẹ ivbi khian ya miẹn egbe, Kuomisa. Wa kpọnmwẹ ivbi khian ya miẹn egbe, Kuomisa o. A kpọnmwẹ ivbi khian ya miẹn egbe, Kuomisa. a ya sobọ ye egbe o. Ogbo i rẹghe o, orinmwa. Ogbo i rẹghe o, orinmwa. Gha dee o. Iwe ne u rere rre o. Eo, ẹhi mwẹ o. Iye. Iye vbe iye mwẹ o. Eo, ẹi mwẹ o. Asobọ ye egbe o. A khian rre owa ika ni a ya rre vberriọ, kpẹko ni, rẹ khian wa rrọọ. Imẹ te wa mianmian, mẹ rhie ye gha gie iran. Vbe na ye na, ọ na khin ma mi gbe wa ye na. Eni yọ. A wa khian rrie egbe khian vberriọ. Vbe mẹ wẹ iran rrie evbare. A mu amẹ vbọ. Ohẹn gele kha wẹẹ, vbene iran ma na rhie ebe ke asegho rre, a mwẹ emwi ne a ru. Ọ ma gele sẹtin tota ye ukpẹko. Ta ye evba yeye. Ma i ta ẹre na. A khian rre owa emọ na gie ne iran ya lele. Gele ghe o. A miẹn erriọ ne ọ wẹ ma rre, a do tọlọ egbe gualọ orhu iran vbe ne ọ khian vbe gie a khian. Ẹvbo ma fo vbe a dọlọ egbe gie ọvbehe. Ọ na siẹ na wẹ ne a gha le erhunmwu, ne I gie emọ ya fẹ, a le erhunmwu ya sẹ ka ne a miẹn wẹ iran yo rre. Deghẹ ọ ya ba. Enikaro wa lahọ, wa lahọ, wa gie iran yi ya rere. Wa lahọ, wa sẹ iran yo rre. Ẹvbo vberriọ ma khin wa do aro vbe ẹvbo na. Ẹvbo na. Ogie ghi rrọọ. Enikaro. Ọ gha ye otọ gha rre. Isẹ. Wa khian ne I ya ye ekhọe rre, ẹdẹdẹ wẹ emwi rhọkpa. Ẹdẹdẹ wẹ emwi rhọkpa. Enikaro ne ọ suẹn a khian ọ suẹn rre. Isẹ. Isẹ, enikaro ne ọ la wowo emọ ni vbene iran ya khian, ne ya ye ya rere. Isẹ. Ne emwi rhọkpa ghẹ ru iran rhọkpa. Isẹ. Isẹ. Gie uwẹ na ro iyo na. Ha? Ọ zẹ ne I na ro ẹre. Ọ ghi mẹ vbo? A mu ọmọ gie ẹgbẹ yi. Esi osi. Esi osi ogieva mwẹ. Wẹ a tọ wẹ mẹ ghi wo. I ma zin egbe. Osanobua vbe enikaro na, ne ọ gie ọmọ ni ẹgbẹ ẹre, ọ vbe gie ẹgbẹ ẹre. Isẹ, isẹ. Emọ ya fẹ ni rhie ẹgbẹ ẹre, ne I ya ye ya, ne I ya ya. Emwi ne iran ya gualọ sẹ ẹgbẹ ẹre, Osanobua, enikaro ne ọ ke odaro nian, ọ rhie emwi na nene iran. Isẹ. Ne iran gha die owa vbe gberra. Isẹ. Ne iran do vba vbe ibiẹn oghọghọ. Isẹ. Isẹ ne Jesu vbe iye mwẹ, ọ khuiọ mu ọre. Ne ọ rhie irẹn ru emwi dan, irẹn ọnrẹn emwi ne ọ ya, irẹn ọnrẹn emwi ne ọ ya sa. Ma i miẹn ọre ima ya sa. Isẹ. Ọmọ ni vbene ọ ya jọ erriọ ọ ya rre. Isẹ. Ọ sa mẹ mẹ wọn. Ọkpọkpa mẹ ọ levba mẹ. Ovbi mwẹ re nọ. Vbe ọ biẹ, ovbi mẹ re vbe nọ. Ẹgbẹ emwi ni, ọ ye ya rre. ka wa ghe mwẹ vbe guẹ wa la. Ẹ ghi viẹ, Ọnisẹ, Ọnisẹ. Ẹdo. Wa ma do ghe ni ghi ye. Ẹdo. Obele fozi guẹmẹ o. Ogiọbo sọbo. Ire. Ikpẹdẹ ne ogie nẹ, ẹre ọ ye na, ne ibiẹka na ye suẹn khian na. Ẹ na wẹ ne I do nọ vbene ọ khian ye. A ma so, a ma rrie. Wa sẹ ogbe, khama emwi ibiẹka na wẹẹ, iran rhie ovbi mwẹ, ne iran ya le erhunmwu ye evbi iran, vbe ọ rre ẹgogo igue eva vbe ogiasọn. Vbene iran kha wẹ ne iran ghẹ viọ emwi ne iran re, rhunmwuda wẹ emwi eso ne ọ ta ẹvbo emwa. Ẹmwẹ na ọ miẹn ya unu ta. Sokpan, a gha miẹn oghọghọ vbọ. Enikaro, wa ru ẹse o, wa ru ẹse o, irẹn ne wa ru ẹse. Ọna rhie ma wẹẹ iran ye rre agbọn. Enikaro, wa ru ẹse. Gie Osọbo, I gha ru vbene u khare. Epa, Erorue. Dọmọ o. Dọmọ sa. Wa i ke de vbọ? Ẹ odẹ ọghe Ogie Osọbo ke dee. Odẹ ọghe Ogie Osọbo. Eyo, uwẹ wẹ ikpẹdẹ ne ẹre ọ ye na, avbe ibiẹka na ya gie iran ọkhan ne ọ kan vbene ẹvbo a ya dee. Ẹre I na ya miẹn Ogie Osọbo na wẹẹ, a ma rẹn emwi iran. Epa, wẹ khama wẹ la, gu mwẹ guan. Ọ wẹ iran yiya rere. Ọ wẹ iran yiya rere. Ọ vbe wẹ iran ye rre agbọn. Eo, ọna ni wa ọghọ na, mu iran ye rre agbọn. Iran rrọọ. Sokpan ọkpa nọ, ọ wẹ emwa ya fẹ ne irẹn mọ vbọ, ọ wẹ ne a rhie orhu ẹvbo mwẹ, ne a ya vbe rẹn ogie ne ekaro, ọ wẹ vbe asọn, odẹ ọ ghi vbe eva. Ẹ, ọ ghi vbe eva. Ẹ, vbe asọn. I gha khama ruẹ wẹ ne iran ya kpa kẹ iran dẹ. Ẹdẹ te wa do gbe vbe asọn, I miẹn ovbe, I sẹtin miẹn aro. I sẹtin miẹn aro, baba. Ọ ma wẹ ẹse, ọna ne uwẹ ta na, baba, asọn nẹ, ọ ghi vbe eva. I gha wẹ, I gha wẹ, uwẹ ẹse, baba. I ya ya vbe iyọmọ ya ni gie emọ ru na. Wẹ gha sẹtin lu uwẹ ya. Evba gie mwẹ nọ, ọ khẹke ne I lu urhu ehia. Ẹ, ọ gie mwẹ uhunmwu. Wẹ ẹse. I gha lu urhu ehia. Ọma. I gha lu urhu ehia. Ọ khẹke, ma ho ne ẹvbo na dee rẹn, ma vbe ho ne emọ ne ima biẹlẹ ne iran vbe yiya rere. Yiya rere a dee, ne iran yiya rere, ne iran yiya rere, ne ikaro ne ọ la ọ, ne iran mudia ne iran. Ne I vbe sẹ ọghe iran ni kẹ. Ọma, wẹ ẹse, baba. Wẹ ẹse. Wa vbe gbe mwẹ o. Wọn gbe uwẹ, mẹ ghi te ya, te si wẹ ko. Wa vbe gbe mwẹ. Ọnise, Ọnise, amẹ na kpa wa na, amẹ ne rrọọ na, ẹ u ya kaka. Ẹ u ya kaka o. Ọnise. Iye. Ah, Saweso. Iye. Saweso, wọlé ma dee. Iye, wẹ ẹse. Iye, u lele ẹre. Mọsamẹ. Iye, amẹ. Iye, ọre wa gbe ne ima. Rhunmwuda wẹ na dee wẹ ne ima gba rrie. U ghe rre nian. Wẹ ne rhie wẹ a rrie owa vbe mwẹ, owa ma nẹ, iya ma nẹ vbe owa. Iye, iye, do gualọ ma mẹ miẹn. Lare ne u dia kpa. Ejo, ẹlẹlẹ. Ejo, u miẹn emwi ne Ogiọbosẹ ọbo tama wẹ. Ejo, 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 ejo. Iye nọ. Ejo, ejo. Ah, ọ ma wẹ na sẹ vbọ yeye. Ẹ wẹ ghẹ, a ta nẹ ghẹ ẹmwẹ obọ vbọ. Sokpan vbene wa wo nẹ, ọ fẹko wa wo obọ obọ. Ẹ nọ ke wo nẹ vbe a ya sẹ gie ẹvbo na. Ẹ de ma gba ore ikodo wa ya sẹ. Ẹ wo mọ ọkpa ma eva vbene a ta ẹre. Uwu esi, ọ ke wa wu, a do la gbọn rre. Na kevbe vbe a ya sẹ. Baba, ma miẹn vbene u ta nẹ, miẹn vbene u ta. Ẹmwata gele nọ, ọ ma ru ẹse, ẹ ya sẹ nẹ ẹvbo na. Emwa ne ọ keke ne ọ ya sẹ na, ọ vbene uwa ya fe, wa ya suma. Suma khuo vbe ohan na, wa na wa khuo gbugbu, wa na wa gie ẹrinmwi ne ẹkhọnmwẹ banbanna, banbanna, banbanna. Vbene a na miẹn wa ma gualọ otọ ẹre, a ma ku uwa ke nene ọnrẹn, nene ọnrẹn ne ọ ma rẹn ne ọ ye. A ma mu fo. Dẹ ya ro, ọ ni yẹn winna. De na ro. A mu ẹwe mu ọkhọkhọ nẹ, evbi ye gba vbo nẹ. Egbọ ni mẹ hẹn na ro, mẹ na wi mẹ ro a. Ẹ? Wa, a gualọ otọ emwi sẹ, na gele gualọ otọ ẹse na rẹn mwẹ. Ẹ o, emwi a wa sunu, wa ya fẹ, wa ku obọ yọ, gbri, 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 gbri. Ẹ, a je na nian. Ẹ? Wa ma gbe mu fua nẹ. Ọgba gbọ ya gbe nẹ. Ẹvbo ni mẹ ma ta de khin. Ma ma gba mẹ gbe. Ma gba wẹ gbe. Wẹ ma deba yan. Wẹ ma rhie iko vbe ẹdẹ na ya do ẹki ni. Gbọmọ sa wẹ ma bẹ mu okhuo. Wẹ ma gba mẹ gbe. Ma biẹ ọmọ okhuo. Ma biẹ ọmọ okhuo. Igwe de yan. Ọ vbe a khin vbe gie a vbe a ru uwa na, mu ikhuo vbe gie. Mu ikhuo vbe a khin vbe gie a vbe a ru uwa na yan. A vbe ya gbe. Ibiẹka giẹgiẹ, ọ wa hin vbe gie emwi ne ẹhọnrẹn na. Mudia ẹgbo na. A u sẹ vbe igwe te nọ ya sin vbe abọ, ne ẹvbo, ne sẹ nọ ya sẹ gie ẹvbo. Emwi ne uwa ru ẹre nọ a? Ọ vbe na ma gheghe ya sẹ gie ẹvbo. Ẹ? Uwu do iri, egbe ọvbokhan kherhe. Ọ ma kẹ mẹ, mẹ ma vbe mu okhuo ma wẹ. Nọkhọ, vbene ya wẹ ya. A wẹ ẹvbo wa fo ẹvbo kevbe, emwi fo ghere ẹvbo, irọ vbe nọ, ọ vbe ma. Vbe ọ rhirhi a ye, emọ ni ni rhie odọ nii na, a rẹn wẹ ẹ i iran si ena ye na. Sokpan, emwa ne ọ wa si ena ye na, wa na vbene iwẹn ne ọ wa si ena ye na, ọ kẹkẹ ne ena na wa lọghọ, rhunmwuda ivbi ẹre wa rhie odọ ni ẹkan na na. Iran hia yu iran ya sẹfa, eni iran ma ọkpa eva eva. Ivbi emwa ni duẹ ki duẹ, usu ma duẹ ki na vbene wa ni, ivbi iran vbe a ru ya. Wẹ ma deba yan. Mẹ gbe mu okhuo. Uwa rhie guẹn vbọ na nian. Ọ ma be mu okhuo tẹn wa, wa lọ tẹn. Enikaro, ẹdẹ ne ọ mu ẹdẹ nẹ, orhunmwu mwẹ ni do rhie gie uwa na, I ma gbe unu mwẹ. A gie yi ya rere. A gie yi ya rere. A rhie orhu mwẹ ye unu tua sẹ fua yeye. Orhu mwẹ mwẹ gbe ẹzọ yeye a wa. Ọ wa dia ta ye ọghe mwẹ ne ọ ma. Okhian nọ imẹ rhie na nọ i ya rre a die owa ghi ma gu ne ovbi mwẹ. Wa gie ẹwu ye odẹ yeye, wa gie ẹwu ye ẹgbẹ ivbi ni. I ma gu ne ovbi mwẹ wa suẹ, wa suẹ rre mẹ. Orhu mwẹ na na rhie gie uwa. Ọghe mwẹ vbe iguẹ. Ẹdẹ ne ọ mu ẹdẹ nẹ, I ma gu ne ovbi mwẹ nọ. I ya ra wẹ ẹkpẹn, I ya ra wẹ eni. I ya ra wẹ ẹkpẹn, I ya ra wẹ eni. A ghi ya kpa gbe ne ovbi mwẹ yi ya rere. A ghi wẹ ne egbe bu mwẹ gha die owa. Owẹ ne ọ ya khian rhie ẹgbẹ ivbi ni. A ghi wẹ ne egbe ya bu mwẹ gha die. A do rhie ẹre, mẹ na do rhie ne uwa ne uwa la wowo. Enikaro! A ghi mwẹ ye ya rere o, I ma gbe olori mwẹ. Ọrọre mwẹ do rhie gie uwa na ghi. I ma gbe olori mwẹ wa la, wa gie ye ya rere. Owẹ ne ọ ya kpa rhie ẹgbẹ yi, wa gie ya bu mwẹ a die owa vbe ọmọ ni. Eni ta ru wa gie a ye. Ya ra wẹ ẹkpẹn, ya ra wẹ eni. Ma gbe olori mwẹ ya ra ya rre o. Egbe ya wọ mwẹ te, egbe ya ye egbe. Emwi ke na vbe ku, do wa ye si ya ku ebo ibo yi nẹ si. Egbe ye, egbe. Ti wẹ ebo ibo yi. Uwẹ gbo. Iza wẹ gbo, ya vbe ku. Uwẹ gbo. Why not? Ẹdẹ a gbe wa fo, how e go so? Ugẹdisẹ mẹ rhie vbe ẹtọ rre egbe ne ovbi uwẹ gbo na. Wẹ na ya wẹ mẹ rre. So, na vbe miẹn okay. Ya wa lo vbe. La fi owẹ sokọ do wa lo vbe na. Na wa lo vbe. Ka wa wẹ se o. Enikaro, enikaro, wa lahọ, ẹvbo ovbi mwẹ, ọ ya mwẹ rre, wa lahọ, wa ya miẹn fa, wa ya mudia nẹ, wa ọkaro ne ima, wa ọghe irun na, wa mudia nẹ ya yi ya rere, wa lahọ enikaro. Eo. Wa gie ẹre ya rere, wa gie ẹre ye uwẹn ya biẹ ẹkhuẹ emwi. Wa lahọ, ẹ i re ọse na ye na, enikaro, wa gie ẹre ya rere, ọ ya mwẹ ladian, do rhie orhu mwẹ ne uwa, wa lahọ. Eo, a i zẹ orhu emwi mwẹ ye unu ne a tua sẹn fua, wa lahọ enikaro, iguẹ ye, wa lahọ, ne uwa suẹ yo, ne uwa suẹ rre. Enikaro, wa miẹn mwẹ yi, wa ya mudia ne ọmọ na, wa mudia ne mẹ, ẹ i do rinmwian uwa ẹre ne uwa lahọ enikaro. Enikaro, wa lahọ, wa gie ẹre ya rere. A khian ya sobọ ye egbe o. Ogbo i ghẹghe o, o ima. Otẹkan ma tẹkan. ba ma wa. Mẹ te ma danmwehọ. Toyo. Ayaya kpo. Toyo. Ayaya kpo. Ya tokha kpa ma wa. Ma danmwehọ. Okha ne a khama uwa na, ọ na do de mu egui vbe ore, ọse kankankan ẹre iran eva gha khin, a ma miẹn egbe ye ugbo ẹre iran gha khin. Iran do zọ ẹvbo iyo, iran khian koko mu ugbo, iran na gele ya kie, iran na dọpia. Iran i dọpia ni nẹ, iran na gele lọ ẹre, iran lọ ẹre. Wa da ẹre. Iran i lọ nẹ, iran na ya fi, iran na koko fi. Iran i fi nẹ, ọ i sẹ ẹghẹ ne a khian do ya ke emwiokọ. Ẹgu iwẹ egbe ma ra yẹn. Ah, gu ma wẹ ẹse, wẹ a sẹtin wa wẹ egbe wẹ ye gu ni. Ọni mẹ. Uwẹ egbe. Mẹ vbe. Uwẹ. Ẹba wọn ọghe. Otẹkan ma tẹkan, ukhunmwu ma ghi zin ikuẹrre. Igunma, ikhuo mwẹ wa biẹ feva. Do yọn ghe wẹ. Vbe I deba, vbene I ya rua wẹ, ẹo, orhiọn mwẹ khama mwẹ wẹẹ ovbi mwẹ ne ọ mwẹ gie ọrọnmwẹ wẹẹ ẹ i ra bọn. Ẹ i tọ na te mwẹ. Ẹ ta ra. Wa ta, wa ladian wẹ ne uwẹ ra. Wa tọ na. Enikaro. Ẹ tọ rẹ. Enikaro, wa la o. Yala wa sẹ. Enikaro, wa la o. Eko wa ko si uta. Kọn ma tẹkọn, ukhunmwu ma ghi zin ikuẹrre. Eo, ra mwẹ ne erha. Eo, je mwẹ ne iye o. Agbọn ma ori o. Enikaro wẹ ne gia rrie owa, gia rrie owa. Enikaro, enikaro wẹ sẹ, enikaro wẹ sẹ, enikaro wẹ sẹ, enikaro wẹ sẹ. ma bebe asẹ igho na, ọ ke lele uwa rrie owa. Ọkpa vbe uwa, te ọ khian ye egbe fi owa. Oyibo. A khian ya sobọ ye egbe o. Ogbo yi ghẹghe o, o ima. Gha dee. Gu mwẹ wẹ, ya wẹ. Ya wẹ, gu mwẹ wẹ. I mu egbe, ya wẹ, I mu egbe. I mu egbe. I mu egbe. Gu mwẹ wẹ, nian lahọ. Gu mwẹ wẹ. Gu mwẹ wẹ. I ma ye egbe mwẹ fi owa. I ma gue o. I ma gue o, ghẹ gie ọmwa mu ruẹ. Emwi hia ne iran ru mwẹ vbe ẹvbo ne iran keghi kakabọ da. Iran ma rẹn ne unu mwẹ. Iran keghi miẹn mwẹ ne unu. Rhunmwuda ọnii, iran i tie ẹdọdọdọ wẹ, te I khian ye otọ ni ghe otọ ne ọ gbe. Sokpan, I khian sẹtin aro emwa na ni bẹghe wẹ, I ma gue ro ne uwẹ mwẹ ọnrẹn. Te u khian ye gu ruẹ fi ọnrẹn nẹ ẹvbo nii. Rhunmwuda ọnii, I khian gue ne u ye gu ruẹ fi ọnrẹn. Sokpan ọkpa nọ vbene I ka tae, ọkpa vbe uwu uwa. Ọ khian ye gu ruẹ fi ọnrẹn, a ke miẹn wẹ eba sẹ igho ke lele aro. Akpọnmwẹ wẹ ẹvbo ọ de rẹn nẹ. Osanobua, ma tọ gbona la ẹre kherhe. Ẹre kherhe, ma ta te nọ. Osanobua. Ovbi mwẹ ne I ta nẹ. Wa ta nẹ. Iye vbe kpọnmwẹ Osanobua wẹẹ, uye ne ọ bun kherhe. Ne a gua ya sese, sese, iguẹ ye, ọkpa, ọkpa, ọkpa khin ye. Vbe rhie ye, ma wẹ ẹvbo dẹ. Ne ọ bi ne ọ wu, ọ vbe bi ne ọ rre agbọn. Oya, a ya si mwẹ vbọ. Mare. Mi o, mo sọ ye bọ ghẹ, ẹ je ghi da. Ibiẹka ne ikhuo iran ni, ne ivbi aleke ne ima rẹn okpia ni, ne ivbi aleke ni, ne iran gia rrie ẹgbode ogbede ni. Emwi ne iran wẹ iran miẹn vbe ẹgbode ogbede. Egbe iran wian, egbe iran wian vbe mwẹ. Iye, iran ya ye eso wa. A tọtọ ikolo vbe mwẹ, a miẹn miẹn ẹdẹ. Ukpo ọkpa ẹkan, ọ ye ya rre sẹ owa. Okay, ọnii nọ, okay, ukpo ọkpa ni nọ i sẹ owa, de emwi ne iran tie ẹre? Imaguero a tie ẹre nẹ. Imaguero ye rre agbọn a? Ibiẹka. Mẹ nene Imaguero vbe mwẹ. Gie wa muẹn. Ẹ gie wa muẹn, lare. Ọ vbe mwẹ.